Praise God. Ya, fatalo fatu, sa mola tunu pele nei vai ngole fiafi. Ole fiafi nei ole sa, wate ala titi ele tu laiono. Ile afiafi, ole sa nei ate mato nei Brisbane, Australia. Olo fa pena ona mo mai ai le tato sotainga e po olo fa pena ona watu ai le tato live stream. E lunga fo ia o penga sotainga. E le ngata ile po lunga fa al Facebook. Ia tama. Ya, e fa na ona be ia we fa mo suita moli fo yo so mato ministry. E fa fe lo ia to ia te oto malava. Ele swafa man malo lo tato li fa olo keriso Yesu. Praise God. So mato ministry of Christ Crucified Ministries. Ia lili. Me fa talo fatu sa mo ia. Ilo fa so nga fo ia fa pe to amawo mo ia tato fa sa longa ia fa mo ia le tua ia te oto. Ia lili. Ia le ngata ilea ia le winga i fam talanga ia a tato tele ianga. Fai mea whanga solo fo il Paul Clement. Ia ole whaftai le ilo tato watua o tato o lia mali nei tu la. Ia whatalo fatu inisi o whapena na maua mai ia tato whasalonga. Me whatalo fatu ia se tulowa se ko scroll down mai ia ka ko screen. Whatalo fatu ia poasa wele ia le ngata ilea ia malor so i Faamanuia. Ia whatalo fatu fo ia pira timu. Molo maua mai foi mfafelo ai metato mai oi New Zealand au kilani New Zealand fatalo fatu so ele ngata ilea ia fatalo fatu foi tina ya eli olo fa pena ona fatalo fa mai foi ole lato o taiao ne o lato sa e oi siamani olo maua mai ia tato Paul Clement ia Faamanuia le tua ia ti ortina ia le ngata ilea ia sunga ya vile fo ia sunga ti akono. Mau mai foi tato po Clement mai sa mua malo von no tapua malo Faamanuia nai tu o so tato ainga. Ia le ngate ilea ia fatalo fatu fo ia halo la ulu ia fa pe fo ia James Josh. Praise the Almighty God. Ia fatalo fatu lava ia te oto so man malo lo tato oli fa ola o keriso Yesu. Ile nei vai ngole fiafi ia ole alava ia le vaenga fo ia o le aso ua whapena ona e maimoaga mai e fo i nei live stream ia whatalo fatu ia te oto ia e moni ia o lea ua lama whaai u fo i ngaruenga o nei aso ia la sauni tu fo i whainga malolonga nisi ia ia alo whapenga u fo kua i angere kai au fo i nisi o atunu whatalo fatu pole iala tuputala o lo whapena no whatalo wha mai o i New Zealand. Ia watale tu laiva ia i New Zealand ia whawheloa ia tuai whatalo fatu. Ia tama. Praise the Almighty God. Ia te langona e tatou tele ia luloa. E neva ngale fiafi ia. O ia whatalo fatu alu la ulu ia lo whapenan whatalo fa moisio tatou tunu pelo sa moa. Whawheloa ia tu ia leli ia te langona le whai tu la le pa i tatou. Ya ai malole un sai malola pale fatalo fatu para love. Praise the Almighty God. Ya le tua. Ya le li. Tato faia ne me uma le se vi ingo stangata tato te faia me uma ono vi ingo le tua. Ya tama ya te ngona la tato anga mo ilu mo tama se talo si tia ia yo tato tangata. Ngata ilea ia tato fatonga i fo ia te ia. Fa mola lo yo tato loto. Praise God. E fa pena ia si tia tato fatu tua ia la fa leoina ia tato talo ilu mo tama ia le tato wifo matalo ata mai fa tele mo neva no matango fie wa to ya ulia mai mato la fa na munisho i mato lo mato li ole bibi fa ya o mato loto o no fa ma o lo fio e tele li li we fa va ole finangalo fo ile o lo fio o mon fata oto ina ia fa pena ona wai mai mato i salmo mai lo leila u pomoni lo mato watua le ngata ile au se fai mato se feeling tonu mal poto lo mato li ina ia fa pena na au fa tashi moi mato te fa tai atu ita mai lo fa tanga o mea wa eta pena ina saunia moi mato mea wa e foi le ngata ile mea o lo fa pena ona saunia la wa fio e te saunia te Faamanuia ia te mato fa tai tele italia le mano lo swafo keriso Yesu. Ia o e tama e ma ele aluloni o matu manaonga. Le ia se fatonga e au ia te matonu mo mua no matu tuli o matu loto i lumo o lau fio. Whamaulalo to ia te oile ia whamanmole. Ile ngata o whamaulalo al fato e se atu ia te oile mataisili. Whamangalo so matu se tama. Whamangalo i se amiu matu so nefaya.
Faamangalo se upu na mātou so na lafoina. E leo tusa malau faafoga'aga lo mātou atua. Faamangalo ia te mātou faamolimoli. Faamangalo ia te mātou le vao i mātou le lie malau afio. Faamangalo ia te mātou le vao i mātou mo mātou so atangata lo mātou li. Tuna atu i mātou ia te oe. Sausauina i mātou le mana o lo toto Yesu. Furuina i mātou faamolimoli faamamaina le lie. Ele mana o lau afio i ia oe. Lord, amataliaina i fo nei Paul Kalame. Waftai mo ne Faitau ana talaina mo i mātou. Mawalunga le vi inga i fo i a te oe ina olea i o mātou whao ngā te tauina le abanoa o mātou maua. Mala awa tua i lau fio whamonimole e te fio mai mara wha unga mamana wha uina i a te mātou te tōtasi. Ina i mwhai mātou na tala mātou whalongo i a te oe o mātou langona ina lau fio. Le ngata i leo le wha uina o le mātou maai lo mātou matua. Ina i o mātou maai mai lo atu oe le li e. Le ngata i leo mātou loto ina i atalaia i a te oe tamaa i a awane i wha maai no mātou loto. Awane i ese loto e vao ngata i a te mātou a i e wha penao na mātou whatangaina i a i lau fio wha monimone. E vi ia oe leo noe taita i mātou i ala o le manuia, taita i mātou i ala tonu o lau fio. Taita i mātou le i ala o le sanmo, taita i mātou i ala o le loto maulalo. Taita ina i mātou le ala o le upumoni, le ngata i leo taita ina i mātou i le whamao. Taita i mātou le i le whatuatua i a te oe keriso Yesu. Taita i a te mātou le i le ala tanu. Ua soa tau senaina lau fio. Taita i a te mātou le mata upo le sātau. Taita i a te mātou le i le meo lo whapena ona e finangalo i a i taita i a te mātou. Lord, e vi ia oe, masanga vi ia oe whamamau. Amataliaina le ia nei Paul Kalame le ngalue eina se yo o ilo na whai wina au noa malau fio e whai fua nei mea opa. Mala au atu ia te oe lo mātou wali. O lau mea whenga lue ngai Faitau ba. Ia whao ngā ina. Whao wina e lau fio whamonimole. Au tau wina e oe i mātou. Whai a onga mai oe. Vi ia oe whamamau. Mātou te fia tofo ni sua malia o lo finangalo. Mātou te fia maunu le li ia le mātango fia o lau. Mātou te fia tausi mea sina le Atua. Mātou te fia unu fale le malolo mātou wali. Vi ia oe whamamau. Whaftai tele lo mātou Atua. O aninga luenga to ilalo fai ina le o lalangi le mana o lo suafa keriso Yesu. Ta lepe mafale au ngā ina ngā luenga. Whangu ia te mātou ni matau tia o oe lo mātou Atua. Le tua moni e tua tasi, le tua lo soifua pe alapa. Le tua lena whai le langi ma lalangi ma mea uma o lo iai. E vi ia lava oe lo mātou wali. Ta maa le mātou talo le tu inatu ia te oe. Si tia whatasi atu e mo mātou loto i lau fio. E alatu ia te oe keriso Yesu. Mātou li mono mātou whaola. E ole mawala awa tuai. Amene. Amene. Amene ma amene. Vi ia le tua, vi ia le li. Praise the Almighty God. Ia sa mole tunu pele e whape nao na whatalo fatu. Whawheloa ia tu ia te otou malava. Ua whape nao na maa ua mai ar tato Paul Kalame. Ile nei tu la. Vi ia le li. Me whatalo fatu ai na yo tātou tua a matutua, ta mā matua mana i tina matua. Le ngata i lea i al whatalo whawhawhelo ai tu fo i matua, ta mā mana i tina, uso tua whawhine, i a taina ne fo ina i alo ma whanau. Le whangaloi na fo i sunga i whawhengai ngā mo lato whatua no whaalo, tō vine tai tasi. Praise God, whatalo whawhawhelo ai atu i a te otou. Le ngata i lea so se tasi wa whapenau no whataulanga ina leola i le li. O na mga lue a wale atina ino o tino keriso. Le ngā lue ngā whita i tunga o lo whengai ma o tau. Ia mai se fōlo wha maoni i lo wan ana. Tausi mea le tua le ngata i lea o lo tua te whawhiawhia i le tua. Whawheloa i whatalo whatu ati o tau malaba. Le ngata i lea i al whawheloa i atu fōi. I le aingo le whatu tua. Praise God. I ia tama. Ia. Le ngata i fōi lea i al whatalo whatu ai fōi i le auso. Lo whapenao na maua i ar tato Paul Kalame o lo nofta puai mo noftalo mai foi. Praise God. Ia le ngata i lea, ia whatalo whatu foi i paanga maasani o ar tato Paul Kalame. La tau filfile mulmuritai. Ele nei foi Paul Kalame ia ona o le upu foi ia le tua. Vi ia tama. Le ngata i foi lea ia. O i foi se tasi o whapenao na whato a maimoaga mai foi i tato Paul Kalame ia. Whatalo whawhawhiloa i atu i ate o tō malava. Ele sua whaman malo lo tātou wali whaolo keriso Yesu. Praise God. I ia le tua, i ia le li. Whaftai le tua tātou to e unia mai nei tu la. Whapena ia o i tātou te iloa i ia le. Leanga le o le tua malo na whamaoni.
O le alava e maua I tātou le Noah to get right with God. Praise God. Ia le li. Ia e ia fo I nei por kalame o lo whapena na whatamo e fo ia fiafi o sataitas. E whaingo aina to get right with God. Praise the Almighty God. Ia al whafkaile lo tātou atua. Ia. Uina anga inisho e tātou le lotu e le ngata I lea. Inisho e tātou na whalongolongo fo I le upo le tua. E le ngata I fo I lea. Ia inisho e tātou. Ia sa whapena na whenga I mawhenga malolonga. Ia unisi fo I o le asa haungi ako e ako I le loko. Ia le li. O le mea matango fie. Ia. Whaalele. E ele kai me alu alu ilu ngā lalo. E ele kai me sasi erkanga kai langa fōlaunga. E ele kai me whapenga o ngā pau o tangata. Ia e loa er tangata to e tū iluna. Loa er tangata o ngā koe ke pakaula I anga I le tua ma whape atu I le tua lea li ia whamolmole. Whamangalo su se. Le ngata I le ar koe pala au I le tua lor whamolmole. Koe taitaina ia tau. Di ia tamā o le matango fie na o le tambo enga o le kirisiano. Tangata o le tua. Le whanau o le tua. O le kirisiano moni lava ia por tangata o le tua moni. A o le kei me pau e ngā ki koe roa koe ku ilunga. O le tangata lai te pataula I le li. Tangata e lofa I le tua. E ere kai mi kako ke whalong ka I le tua ngisho kai. Ai a wale whaiso o aluenga le whamtalanga. E ere kai me whapenga o kako filfile I o tato loto. Whapea okay. Se o maangai ale, ka mo fa silvili ka vale fa yel fa kai kainga. Maangai ale fa silvili ka vale, awangalo ya ke oil mafkanga kalo lai fa, ia ke ala ele fa pe ia fa yel fa ngoi ke le alu mafkanga kalo lai fa. Le fa pe ia, fa ia o mo ka ko sui le la ka kalo ku kongor ka vale al meo so lo le ka kalo kongor ka vale. Ya lu winga il from talanga. O ngai fasasia inga na. Ia ele kai me fa pe ngale fa pe ala ka ko wi ala sa ala ka me ala fa. Ya fa le lo. Se ele o laulongo mali e lumo le tua. Ia luinga le whamakalanga o ngā koe whawhangu I o tātou loto. Langa o le ngā lua langa o le ngā pa I o le tua. Ngā ke amaia mea ka o le inward conviction ia te tātou. Ka mawale kau e loko loko kau le mawhawhau ke au whapeso le pese se. Ia la mea langa whai. O le moment se langa koe kōkuri ka koe lumo le li. Ma ka koe whako ese I lumo le tua. O ngā koe mala au le li lor whamolmole. Toi tai ta I lo ne tangata. Aya aveo le fale aonga, we learn from our mistakes. Why? A ele lo like se ke le lo like se. Al fa fkai le inga ke fa lo mai a te tato ele nga te e a o ka winga tato. Inga yo ka ko learn mai yo ka ko mistakes. So life a o la ka mi ka ko ke learn mai yo ka ko mistakes. Ka ko ke le so ka ke le ko fa ar se mistake nga. A o ngi so ka ko. Ola ai fa ya kinga o ka ma fo ile kinga nga ro mistake la. Koe fo I mai e fo, koe fo I mai e, ma koe fo I mai e ia. Pese I ele o salmo mongi rumo le tua. Ia au e ka ma fo I o ngiso ka kou, walu wape. Se wa malosi fo I whaingar ki Apollo. Wa malosi mai fo ki Apollo ia ka kou, ia ele lo. Ele ia se mer ki Apollo fo, ia o ka kou wa. E o ka kou loko fo I le wa. Wa le ngaka wa, wa le mawhai e ka kou o ngā, ia se kuro wa. O le me whaale le o le whaale o lo wika. Ele ase mea ki Apollo fa ia o ka ko ala nga au ele upo le li. Li so kai me o ka ko loko e fa penga o nga ko e fa se nga I tato. Praise the Almighty God. O ko singa o ka ko loko I me ele ka ko singa nga ia. Ai le nga ko singa ai o nga wa ka u ia va. O nga wa savali o makale va. O mar fa se pa maka fa pe. Al kama fole wa makalonga fa sanga a ko ai lo fa pe. O malor fa sanga a ko fa pe savali ai do. Alo fa ia kako. Ia ai ui lea. Vi ia le tua whaftai le tua kako koe au ria malingi ia fiafi. E whapenga o nga koe readjust tei tātou I lumo le tua. Au longa alofa fo I lea ia te tātou o lo whapena una ia fo ina mai pele malosi o tātou tino. E ui anga ngiso I kako ia langonga ia le la ba mare vai o le tino. Ia whaftai le tua lo maua le ola. Whaftai le tua lo ke I fo lunga lai maua le mana vai te tonu mana vai fafu. Briefly first year, le ngata I lea ki ke iang e lunga, lai sua le paipa, lai ola le mori, e ke ala koe lau kawale, lai ku lau kawale I fafo, lai el pengsingi e ui aska mai pengsingi, lai ala el pengsingi ko, le ngaka I ngā sua e marika apoki, o le ka ki es fasi falawa, po se saimingi, ia po se alai sawa, po se apa e lengi, ia pi ia le tuonga ia I mea ai, e le ngaka I ngā ke kango koe lau kanga, ngaka ki ese ka ala, po se rua ka ala, ia au se lima sfurusenge, au se sfurusenge, Ni ia le tuonga ia le kupe. Ia aka koe ki kilonge I ngiso tangata. Se kulo ua
Amu ia I tātou olo whapenga, onga kako maua sa o konga kungu olo kako iai. Whaale le luinga o whamtalanga, not only le freedom of religion olo iai. Au le freedom e mawhai onga e lako I whea, mai alu I whea. E le kei me whai mai kako se waleanga se le kupulanga le wai e le kei miringi. Ia au ka ngaka lava I e kaula I le tua. Ia o whea mea alu e le papole ai se mea. Ale luinga o whamtalanga. Aka koe ke pakaula I nge me ka o le third world country. Whaanga le e overpopulated. Yo ki kilo ngiso tangata I whale no foi. Ia nga o poula au fo ia lua koe maraka polengi. Ia ngongo for me ye la pisi. E ai mai le la pisi. Su e mea o ngā mai le la pisi. Ia ke vai o ko ai o unu ngā li o ngā yalo mawhanau. Koe ki kilo la iele iai le struggle o le go through ai la ko. Ke lo a maua la ko se kamai fasi mea. I vi ia makua oni o la ko loko mwhafikai. Au se le ase mea la ko ke maua foi le u whapetania foi le whamai. A rich man's rubbish is a poor man's treasure. O le la pisi o ka ngaka mau oa. So le ia o le makua mea o nganga ka ngaka makipa. Ia o kako whamai o kako makipa. Ia ka koe kilo ilisi kuto. E ne o se makipa mene kako ke iai. E le ke me whamai kako sa boi makipa. E ne o se makipa le isu kako kungu. Mea ka o le makipa. Mo ila ko le ese me ngofoi. Le ese me ngalue ai. A mo le me ai ese kuro wa su e me nga solo lapis. Ale ke vai ko nga yalo mga ifanga wa. E fanga le ko ki kilo va peso fa ftai ile tua. Fanga le ke mi fa ale le ungrateful like ko. Fanga le mo wel breakfast, fa le lunch, fa le dinner, ile nga tel na e ke me mo wel dessert. Ia o ngai nisi o tangata ka alofa ia ka kousu. Ia almele e so na complain ke ka kou. Ia mo ve ava o sai mini so. Ki kilo lisi ku. Ia vi ia le tu ngai mo o sai mini. We learn from it. Praise the Almighty God. Ia fa kai ngai le tu fa le God. Fa ngai le wanga lue le tu yo tato loto. Ia tato we are thankful for what we have. O ame wa kako kawali mainga. Ka lihia mar whaftai. Ni ia le li. Ia le whaftai na I le tua. Ia wese mai lo makama sao wha ia se kuloa. Wa ese le eon mei. Ia ua maua le mea whale lo wa manga o se mea sini yaku. Manga o kele yaku anga mea ngai lo liska ngaka. O ila sao lola ila sao ngonga o se kasifo ia au nga. O so au nga. Mai zole se kau kirisi yango whale le ia. Ia so ia. Ar whaftai le no tātou atua, sa moa le tunu pele. Ni ia tama, whaftai le tua le ola man malosi o ia fōinga. Ia o le upua ia o le tua e whapenga o ngā. Sawa ia te tātou tangata sa moa. Ar whaftai le tua. Wakakala le tua se avango maka ngofia mo tātou. E whapenga o ngā. Kako whanangolongo e fō i tātou ngana. Faamanuia i fō i le tua e le kaimi. Te kuroua, o le mepi ko sili la leanga mari. E kako kele ianga fō i onga o le ai whafola wan kako makau. Le fa wa winga le tano ali Tusi le Isaia mtau po limo foi po lusfulu ia le ala wa fia ngai ba singa o ka ko folau mai nga il mka upunga o ngisio me o nga fo e o nga ilu mo le tua o ve me sumali ya ka ko ia o me sumali le tua foi me o nga le nga kai le o mal mala le tua o nga lue inga ka nga ka wa ve o nga lue nga poliu o nga lue nga poliu uli o ka nga ka ve nga lue nga mal mala Ni ia tama al whaftai le tua, whaftai le tua, onga oranga upu, whaftai le tua, onga oranga whautanga, whaftai le tua, onga o kemiso Yesu, whaftai le tua, onga o mana o lontotu paia, whaftai le tua, onga o suafo Yesu, praise God, le ngatala ile al whaftai le tua, onga o longa nganga paia, ma le mana o ia foina. E kai me vanga le ngalo ia ke ka konga whafkai le tua ngisho mea ke lo, umakoe au whaftai le tua mo ofkau a koko o ia foina. Praise God, whaftai le tua, ngai asa ili mai a maua ia te tātou, whaftai I le tua. Ia a koe fua leo po le li ma leo langa ka kou whiolai. Ma kua au ngoa ma le tua. Wha leo ka konga leo le loku pau lea. Ai ma kua au ngoa ma le tua. Ma whakanga I pion ma le tua, ma kua lipi a kua ma se mea. E ngiso ka kou lalame, la vea I le ikunga, al whafkai le tua. O lo whapenga onga kaulongolongo perfe au le li. Inga ia au lava fina ngalo le tua ia lapia inga lava ia to telo tangata. Praise God. Alfa ftaile ia tama ni ia leli.
Ale winga yo fam talanga fo ile ka ko koyo mai. Koe fo I mai tonu I le mena fa pena ona le fola o tato le afia fili. Praise God. Don't take it for granted lo tangata sembe wa e maua. E o fo ila nei pa noa wa e maua mai fa ngolongo mai. Don't take it for granted. To tele o ila to se tu lo wa ole opko sa ole opunge o tele o fa ya to se vi ingo lo tangata. Langa ile o se vi ingo sisi. Ole o se mato mafutanga ia mo se mato ministry wala to malama ya te umolo tangata. Le ngata I lea o nisi o tangata o mato inga wa malama I lo tangata. Ale winga lo from talanga. Bale kelo mbea sa whapenga o ngā whaui mai a iele tua ngisi o kangaka ngā whapenga o ngā whafsanga iele upo le li ma le tu whaale lea. O le mea wa tupo wa afoi. E ese le motive like you kilo ngā iai. O ngisi o kangaka o inga. E ina le ko kele e o mai e mafuka fo mai e fio mai e supporta o moro ko urua le ngaluenga le tua. I beg your pardon. Ole ale wingo lo songo. Fio mai support. Va koi ole upula le kele ngo foia o kele mo mia lo support. Awe ke sa we support. But e ke sa you want to change your life. Sa o pe le tua e ke sa we support. Afa e ke sa we support. E wrong le motive le ngai sa. Mai mau ngor kai mi si le ai lo ngo fo fale. Awe ke sa. Langa ele o sa o mafuanga le o ngai sa. E awe ke sa we support o kele manga o mia so support. Ai e sa o ngor nga lo loko e ke fia fa longo le o pole tu nga lo loko inga ia fia pepio I le tua. Ai awe ke sa we support. Ya, o ni sila ba nga pe ka fa nga le pe tu hashi la ko fa longo biso. Ka mo fa nga ko inga ri e mafuka mai ke o mo support o nga ko e se foi au kala nga fa mai. Le ai langa ele fa ele se fa inga ko ngor ngal wenga le tua. Le winga fa makalanga ele fa pe o kamalo kingalo ankolo antilo para malo sista. Nga saula ele ko I mal mentality fo le fa pe I olango support o kanga kol mako ainga. Le ai langa ele fa ainga fa pe ngale upu ngal wenga le tua. O ngal wenga le tua there's no partiality in it. Fa le pat o ngal wenga le tua e all equal o ngal wenga le li. So ke la ko le kunga ele ke o foi fe kala inga ke riso Yesu. E nga o fa mbali mo ko kangaka. Yesu! O ki nga o so mo ko va vinga e le fia le so e mai oi. Le fia mai fia mo mai oi. Fa mbali fe kala inga Yesu. Oi o ki nga. Oi o so oi o ko fa vinga. Fa mai o la ko e fa longo le polo tamama fai. O ki nga o so nga ko fa vinga nga. Bi e tama. So ole right motive. Ile leonga o mai e fia mafuka ma fia falo. Praise the Almighty God. Why? In order for us to build a relationship with God and to get right with God. Praise the Almighty God. So kele foi akula me anga wa le ai e ko kele foi ngisho foi fe awe lo foi le tua. I ko kongo sho ka ko kungu o samo e nganga ka ko lo fa ngai. E ye isi au nga okay no inga o ila ko foi e fa pe nga. E lo foi le tua maka o foi la ko ye le li. Ai le nga wa. Ele fa pe la se me fa le se tulo fa pe se mo kwa o ke fa ko le li le o ke fa kala ngo me nga o ile ai ka lo fa ya ka ko. Praise the Almighty God. Ale right motive lay on sa tangata. Ale winga fa mkalanga le ngo fa mkala inga tala le. Wa to tele ila to wa ko regrettinga. Mamola ile me fa ale le wa ko nga we ko fia mafuko. Yeah, I'm sorry. Wa pasi wo markai mi. Ale nga ko mafuka ko giki fia masinga o ka ko fafsanga ai ko giki fia ka usanga o ka ko fafsanga ai o mo le me nga wa kupu. Fangale God ele kai me fa pe nga o nga o ka winga ka ko ele tua ele upu kele nga ula foinga ngisho kai mi o ka nga ka fa pe ngai I have wasted so much time ilunga ya ke la ko but deep down ko kongu ya ke la ko they don't want it ele mga o ila to so why should I waste my time ye ko nga lu ele tua pick up your bags and go move on.
Ia onga kakikia yala ia le whapenga. Ma move on. Di ia tama. Praise the Almighty God. So e whapenga nisho e tātou e teach kako e le tua whapenga. Mea fo ilana ngā whale se tulo wasa moale tulu pele a. O le whaftaia i le tua o le whaitua na talaina i le tua. So many times ngā whapenga o ngā pala awa i le li to open doors of opportunity. I ngā ia whapenga o ngā whakawhelmangu i o le li. Ngā o mea o whapenga o ngā o kawinga ika i le tua a. E le whapea ngā whaolai ngā loa straight away ya bang. Oso mai roa anu lo le ako le ai. Kele o ngai kausanga ngā whapenga o ngā kore nginga i le tua. Ka ngaka ngā ko inga mai e le tua i lo uolanga. Ngā whapenga ngā learn mai ai. Ele ngā ka whuilari ngā. Au le right people ngā whapula inga i le tua o ka maka. Ka ke pipi i anga ei. Ele o ka ngaka uma kirisiango ka ke pipi i ai. Le ai. Ele o ka ngaka whaola inga o mafoi ka ke pipi i ai. E ia i la tō e whapena o nā whatonu wala i le tua ka ika. Ka ke pipi ka ngaka ngi. Inga ia whapenga o ngā o ka winga ilo ka ola whale anga. Ele o le koe ngā mea fo ele lolo ka ngaka praise the Lord pe lolo ka ngaka hallelujah. Ngai whapela, oh that is a man of God. That is a woman of God. Lengi mea whapenga ka alofa ia ka kou. Praise the Almighty God. Al ka wale ale a te tatou to surround us with the right people. Ole number one key ngai le olanga o tangata. Surround us with the right people. Whalea ai fiola whalea nganga. Ke fia pipi i le li. Surround oi kanga kai fia i le tua. A wala songa surrounding o e ke le surrounding o in kanga ka loku. E le surrounding o in kanga ka whare se kurou whaola inga. Surround oi kanga ka e alolofa i le tua ma fia i le tua. Surround oi la oi tangata whapenga. So in before langa advice for ka kongo ka ko Facebook page Whangale e kanga ka lai whala velave kongo nga. So it is a waste of time. Delete ese. Ave ese me my low page. Lenga saudis kanga ka fia mga friends me ato e sa we fai ka kala i lungo low page. Sa nga ke fia i loa o mapo au me angai fai. So ai ka ua kele. E la dis kanga ka fia friend mai. Ya sa ka friend. E paula nga be fa sanga e lungo la ka page. Nga sa wanga vaku. Ia nga fa malosi e fa kaule upo le tua. Le waku. Nga ke iala wa fa ko luongo ma singa o kale ko va ai lungo la ka page. Ia lo ngol fa mkala ngai dis kanga ka fa penga e se ale motive la ia. Lenga fia sa we friend me kaika. Ora me le invite vale le kaika o le ko sa fia fa ka kala po aka me o lai fa ile ka mi male ka ia. Ka lo fa ia ka ko makala ka ko ituna. A vai ia se kuroa e ko kele fa ngisi a mai la ko friend request ia tia wa. E la ngiso ila ko o kele acceptinga. Ai se langa o kele lo ngiso la ko. Ko kele ngisi o ke acceptinga o ngo le ku foi le okay. E le mafuanga le ngai for friend mai ai. Praise the Almighty God. But ai ese mal matango fie ia te tatou so e falar ke me aluma clean up ai foi la ka Facebook page. E la ko e fa penga nga ve ma fala vela ve lo ka olanga. Ele plesa ile ulanga o kaika ia. Ave ese. Move on. Praise the Almighty God. La fia firinga ile wingo from talanga. Ko fa wa we tatou por kalame nga fa penga on carry on my from last week la lua so sa fa penga o fa ngale. Lua so sa lua por kalame se tu lo wa. Sa fa penga na talo no ina fo ile tu fo ile o me akau ya wonga. Aula sala ngai o la fa penga o nga kalongo inga i me ka o lafu maboi. Ia lau kalongo i mo meu au loku. Nga kalo kanga ko le au loku o kanga kalo loku. O le makau kia le mea. So se mea tatou te whaia ai te tono le lotu. E maka mea uma mai ko kongo loka ainga. O mea uma whaia ka ke whaia ko kongo loka ainga. O mea ie ka ke whaalia ko kongo le loku. E le mawhai, ke rifiu ka ko e lafi o ka ko wa mio. O mea uma ka ko ke whai e kongo le loku. O mea ia ka ko ke whai e kongo ka ko ainga. O mea uma whai ka ko ke whai e kongo le ainga. O mea ia ka ko ke au mai e kongo le loku. E le mawhai nga lafi ka ko i o ka ko wa mio. Le wako i repeat la ukala. Inga ia whalongo whanile ka ko. Al whaftaina le i le tua wai langa o mea uma ia i tatou e au tawina i tatou. Everything starts from inside our families. O mea uma e amaka mea mai kongo le ainga o kako. Ao le aka whakai kai la leo le ainga o le kongo le ekalesia.
o mea umala o fanga o mea uma o ka winga ba e makua o a umala me va e fana we matu e fa kai kai uma fanga we makua yo la ko me fai e o foi lai makua e o makua nga ia yo la ko kua makua fa so solo me fa penga ia alu au nga kupulanga ile au nga kupulanga ia ngo mai la ele lisi vaenga ele faulainga uma enga wo faulainga lisi vaenga ia nga saua ia la ia ne fa penga. Praise the Almighty God. Ale winga la ngal fam talanga. E taua tele ya te tato amaka mea uma mai kukongo kako ainga. Amaka mai le foi feau, o le foi feau o le o ka winga o longa o langa kongo o longa ainga. Fa mai le upa le tua ele lo vai lo ainga. Fa feanga ela koe vai le ka le sia le tua. Ele mafai. E o foi la ki ngau le ainga o ki ngau le ainga amaka mea mai kongo o longa ainga. Ia iloa alofa ilonga ko lua ele nga ka ele nga e loa vale le falo alo non ko lua submit non ko lua e lo foi va ai langa fanga ma kausi langa fanga ma kausi me alo nga ainga e o foi ala kai me sau e foi como loku e sau wa ole ka va ai nga e fai como loku e fai la ole ka va ai e fai ai ole ka va ai foi nga fai nga yo e fa penga foi la alo ma fana o a me al fanga o e fai nga yo fanga o ia uska yo la ko makua ava yo la ko makua e au yele o poletua a mai foi la alo ma fanga o kongo loku o le same thing fa anga le fai kongo loku ni ia le li e se man makango fi ai ele lo la run no wainga e fa penga foi ele fa pea e au mai lo pelau e malo fusiu mo o fuloku la pulo loku foi le ne se kulo se lu fa le no fanga o ma fai fa le se vai o fanga o e fa la fie ya mi o kanga ka kongo loku la ele mfanga e la fi fa penga e ke fio ke la fio wo e fa alia oi e fa alia oi la ku la wanga la wamio tanga le o ku o kaukala i o sapali o tangata e fa alia uma fa penga praise God o mela ye o ka winga ila tato fa pe le la vaka ko ke fola uanga ile cooler Tusi la Isaia tau po le malonga foi upo lo sfulu ke la ngonga le la wanga atu e Faitau ya usi lo fa fonga la Faitau winga di eta ma oi ka lo fa ya ke la ko o e fai mai u le leile meleanga ai leanga melelei o e fai ma mal malama le pauliuli ai fai foi ma pauliuli le mal malama o e fai ma me sua mali le me ona ai fai ma me ona le me sua mali. Praise God. O le upo le tua di eta ma e uia le upo ngakala ngoa ile vai kaua Isaia au le upo e anginga ai le aso ngei ya te i tātou. Praise the Almighty God. Lea lava au mai a te i tātou. Ia le upo le tua. E mea lo whapenga o ngā kakia. I lumor ka ngaka. Ele ngaka le vāru tangata ma le tua. A le vāru tangata ma lisi tangata. Ni eta ma ele ma whaia ka kou whamul mole on ka kou alo e se mai e mea whapene. O mea nei e au o ngā whaamalmala maina i a te i tātou. Ina ia ta ia laina ile upo le tua i tātou e ka ia laina i tātou i le tua mai ia whapena na tātou malmalama i le meo lo ka kia mangingo i whina ngalo le li. Praise the Almighty God. Pea ngau whatu ia te oe le tele o taimi kele o ngisi o mea whapea e kawhi uma i lalo le kape ka whaalafi ai ngā uma i lalo le kape ka especially ia to tonu o lotu ngea ka kou Samoa ka kia ia mo isi a kungu ka kou Samoa e o lo ingiso maka upu fo ia kako Samoa too much pride o le tonu suwa e lunga ka peka salwa ila lunga awanga ko kalngo isi sinmenga ya papa mako ngaka me ngaka mako papa ile so o ko kalngo inga maka upunga ka kia la inga le o umo fa ko ka kia maka upunga nga awanga ko abai isi sinunga awanga ko la nga isi anga wakango ila lunga alwala ia le wafia kausanga ma kausanga au ngā kupulanga e fiwa nga e langa ilunga al mafuanga langa lei o nga fise ka isolo mea mafua mai o le mele o le nga ilalo i ia le winga o whamkalanga peilo se maka upu whapenge o maka upunge o maka upu e o nga maka upunge e ivi e karinga o ko inga Samoa molo o mako Samoa e kalango ai se kulo wale upo ko ko lo fonga le upu sa o meka o le feu so inga e kala ngolo meka o feu so inga paula ngal maka upu e makwa
ele fia kalango ai ngai ko kilola ia le maka ukia o mea fua mai I maka upulenga o ngale kalango inga ma fua mai wala fila lor ka peka nga umala ia le va ko mai kanga mai le I ke a mai le malong ko ruo yo wa vanga le yo wa fa penga o so sola le male fai ka anga mai I mulilua nge yo se fa u kala ma fua mai sia o ngale upuranga wa fa penga o salu ila lor ka peka fa lafi manga nga ila lo nga ka ro fa ya ka ko wa praise the almighty God I ke lo au teaching sal ku spaia au le ka ki ko ngole upo le tua o mea le au mai le tua inga ia fa penga o nga au tau ina tangata au ka ko por ko inga mea nga ele nga kala o maka upu lea ai fa penga fo isi maka upu wa makua salu mai la lor ka peka ia nga umala ia le kala ngo inga masoala upu le inga nga ka ilunga yo ai ngefu a ko fa nga ula loi kwa le mal malamba nga ko kufsili la ia le o le me lenga ku ku ilunga ka mai ki mai por ku pulanga mai I o ese me mal lokula ai o lokula yo langa fo ilenga o loku yo langa mo ko singa ila ko yo o nga fa ngo fianga mal malamba nga le kala ngo mai o langa ile mal malamba nga le kala ngo inga I asia wa maulunga kele wa pese yo loku nga ko inga malo ba ku ele o se loko nga o kanga ka makua fa molmole o le loku o ka ma ki nga manfanga o menga ka o le ekalesia o poko le tino keriso ele fa pe nga o e ka o le ekalesia nga o kanga ka makua ka lo fa ia ka ko wa ka ma fo ele nga fa fe a wa fa tua ko inga lo makua fa nga o ko ka fa fo yo ka lo fa ia ka ko wa o mela nga o le kupu ia ka ko so asia ala nga o le mafu mai kongo ka ko ai yo ora ke me kala ngoi ngai me fa pe ku kuli fa nga we momoe kuli fa nga we fea ai wale au ka winga al maka kia la le upole tua e au ka winga mai yare ka nga ka makua se ia pa ia se ka mai kikia o le pepe me e au ye le upole tua praise the almighty God why langa ole tua nga ke sila fia inga o ma ka lo fa ya ka ko e ris ke me ngalo ya ka ko makua e ngalo la makukua o le kupulanga o la ko o le lumanga I le o ngaruenga le tua ia la fa venga la ko iloa me le upo le tua pe fa ele o ka winga ka ko le language e mal malamba praise the almighty God ia me la le o ba ka lo la ile nga fa mtai ia o ma enga su e nga le ka lo por kupulanga la fa pengi la mboi Aisha, nga le ka nga fa makai fa pe mal malamba se ka mai ki nga fa makai ia o mala ia le so ala pule nga la ia le nga fa makai al fsili o feo ia le upole tua praise the almighty God where is the word of God ia lo fa pe ia kulonga ia se o ke muai kainga le o ke muai fa kulo waku ia nga o mala o fa pe o ka maki o fa pe fia mo su e nga lai fafo su e nga lai o su ange yo mara kulo lunga ka mai ki invite mai langa wo sa wile makoro anu lor ka mai ki yo ya o mala ia ko so fele ni de fel mai kai de ya no yo ala ma ko yo ya ma fo nga ka ro fa ya ka go ala winga fam kalanga ko reflect ame o ma reflect ko ka ko ainga praise the almighty God e fa pe nga ko ki kilo ko ngolo ainga le mafua nga lenga fa pe mafua mai sha or kai nga makua o le upole tua le au nga mo ka o le lafu mamoi fa nga le au mai nga ye ko fangu ya te tatou le lafu mamoi le tua praise the Lord ke lo me ka ukia o me tautia le ai ka ko ke le ko yo ko fa makala nga le kula o nger ke me fa pe nga ka ko kala ngoi me ka o le lafu mamoi o le lafu mamoe include mbali faise au kokong me ka o le lafu mamoe la ale tua e ka o le lafu mamoe ale tua e ye mbali faise au kokong o le lafu mamoe e le mafai nga ka o le lafu mamoe le tua e fa mai faise au le yo o le mamoe le e ka lo le mamoe sisi lo ngo winga le ka ngo le lafu mamoe include ya mbali faise au kokong o e maua kofi uma e kokong uma I me ka o e la kasia uma e kongi me ka o lafu mamoi al maka o ki ala le o le tua o ka ko e ka ko grandparents nga yo ka ko kwa singa
Ngai o kako makua. Ngai ila ia le o kako uso mo ko fafinge. Ia ila ia le o kako nis mo kako nephews mo kako nis. Kako uncles mo kako aunties. Pe o la nga fakula ngai ngal pokala me le tu e kakia fo le kongo la ekalesia o kongo kako aika. Ole mai moala le tua. Ole mai moala le tua le ngi anga grandparents. Le ngi parents, le ngi uncle mangi aunties. Le ngi brother mangi sister mangi Le ai ka ulau kasia umai le tua olana Faanau. The children of God. Praise the Almighty God. Ele ngaka lai ka ua ele tua olanga Faanau. E ka ua ele tua olanga lafu mamoe. Ele fa pe fo ale le fa pe okay. O fa pe yo ko ia mawa kofi. Le ai o kangaka ye le ngi la kofi nga mangi la pa wale o la fuma mo le ai. O mai uma ya mo foi fea uma e mawa kofi kongi. O le meanga wangalo er kokele. Wangalo er kokele include mala ko kongi pa o ke me ka o le la fuma mo ele tu. E ai mo kangaka kongo la fuma mo ele tu. Ele fa pe aku mai ele tua. O ka wala le o le upoleli. Praise the Almighty God. O le tua nga ke kofia ila ko va ai le la fuma mo. Pe a o nga kofia ele tua. O luma o le tua. O a ufo yo le mamoe ele tua. Ka lo fa ia ka ko. Include maka ika kongi. O le mela nga le o nga fa iaku. O lo la le kai me fo la ile upo le tua. Ele ma fa nga so la fo ele fa se au le kunga. Why wo all included kongi. Me ka o le ekalesia po le la fuma moe le tua. So ele fa pela le upo le tua, la ku le upo le tua. Nga ka ko fa pela ila ia le. Nga le au loku e la bebe ai le la bebe ai fa fe nga nga mala ko fa kua. Mai ma wa kofi le ai e la bebe uma ma include uma I ko kongo le upo le tua. E fo la le upo le anginga ile fia fininga. Me o onga wa fire tangata e onga ile tua ale. Le ala fai fo ile la fuma mo ile kule A oila e fa penga o nga koi fili o inga yo ka ko mafofo pe o nga fa ku sikai mi wo fango o le ka va ia nga o ainga o me fai ko ile ainga o me nga fai ko le ekalesia le tua me ala nga le nga o ka winga ila ta to le upoleli a maka mer ki ka ba ki nga yo o ila lo fanga praise God e o ko inga ma le lo makua e awa ia ile upoleli e o mo me o ka le ma ka upo e au ia ile upole tua E o ia ila ko o e fai kai ko rua e au ia le upoleli e o ia ila ko woki o la ko kai ko rua e au ia le upole tua e o ia ila ko o e la fa pengawa e le fai kai ko rua e au ia le upoleli e o ila lo le pepe me e au ia le upole tua praise God le amo si le au ia le upoleli e o fo ia ila ko e la mai le upole tua fai fau e au ia le upole tua e o iki a kongo o perfecta o apostolo e au ia le upole tua Praise the Almighty God. E o fo ila ile au loku e au ia ile upo le tua. Ila fia fila ngai. Me ka o le lafu mamoe le tua. Ka lo fo ia ka go e au ia ile upo le tua. Praise the Lord. O le makau ki ala le mea. La ka ba ia ka ngaka kongo longa ainga. Pe kusa pe fa marka ngaka ile son kofinga kongo loku. Kongo le ainga ye non kofinga kongo le ainga. Awange ngalo ya te oe meanga. Ele fa pele e so kofinga ile loku. Ngai fa pela ia le ele e so kofinga kongolo ainga. Ko kongolo ainga ye no mkafa yoi. Ko kongolo ainga ye no kofinga. Ko kongolo ainga ye no vala awinga kongolo ainga. E la ba fo fo ka ko me mentality o ka ko. E fi o fo ka ko wola ina ngalo le tua. Ai ngalo ya ke ko kongolo ainga o ngalo fo ngale tua. Ka lo fo ya ka ko ke la ngonga ile ka mo bo ye no ma fo fo. Ele iau mo ia ila vai aisha la ngala ele mafofo ka ko ma mentality o ka ko mafofo o ngaluenga le tua o le loku ai ngalo ya ka ko le ai o me ama ka me mai kongo ka ko ai ngalo fasingo banga ngalo la ngalo kangaka e ama ka mai kongo ai nga fa mole ai ele lo foi lo ai nga ke le lo ngaluenga le tua o le important la ngale nga ko so mai le tua ama ka me mai kongo ai nga So ka koula, ngau ka ko ke fia ko kuru ngol pule la. Se kuloa, fia la unga le upo le tua, fia mauar ko finga ia loa ko ma kawi ka ngaka. Se o a or fonga le kalesi. Se o a or ke o loa le kalesi ala. Wa anu e fa vivi I lo kofi. O a or apostolo le tua, o a or perfecta le tua. Ia o a ke nganga ese. Ia o a le fa nga inga ilunga I o a or worship leader le au lokula.
anga ule la kwa ele ese worship leader I anga ule la kwa ele se fa ili anga ule la kwa ele se ki akongo I anga ule la kwa ele se fongo le kalesia anga ule la kwa anga ule la fa fe kongolo wai ka lo fa ya ka ko engiso ka ko le lo ko o mai le so o langa ia ka kalonga I lumo le tua I fie fa ngalo wola mo oi fie o fo ngalo wola mo oi al sini fa fe kongolo wai ngai ngalo ya oi o ko kongolo wai nga yelo ko finga praise the almighty God o ko kongolo wai nga yelo vala awinga ne ale kula a o or kama a o or kinga a o or uso a o or ko fingi ka lo fa ya ka go a o le alo ma o alo ma fanga e ye no maka fa yo e fa kongui ele fa pela ka usu e nga yo nga fa pela nga o ngai na ia le tua yo ka lo fa ya ka go wa ai saula I se kulo wa o le mem ka uki ala le la ngol fa maoni o tangata e su e mai kongolonga ai ngalonga fa maoni e sa ili mai le tu fa maoni o kanga ka kongolonga ai le va ai ngolanga ai ngolonga kulanga kongolonga ai ngolonga bala awinga kongolonga ai le menga ako fainga ye le tu kanga ke kau avenga longa ai praise God ai le ngaka fo nga ele ngaka le kupau kama e o le kupau kinga ele ngaka le kupau kinga ai fa pe fo le kupau fanga le va fe aloa I le kule ma le kule praise the Lord nga umalola ia le oi a o la nga mau kule standard le o le standard la le si mai ko kongo le ekalesia le tua e sauvo ia e solid va le standard le wai la nga le sa o long ka kia ngore ka kia kongo ai praise God o ka kia la nga fa kai ko mai kongo ka ko ai a ngere ka me fa se ka kala nga fo ile ase ai nga ka lo le ai nga o poko ia ma kua ma fanga o ka nga kai mo ka kala o ka ma mo mua fa le kala ka ma o marong ka kala ka ma fa ka kala ki nga o marong fa le ka kala nga ki nga fa ko o lo la ile il fanga ai a o ka me kala ngo ai kala ngo fa la ka ma lo ile pulenga ko nga ko ile tu o le ka ma e o fuelar ki ngai malama ilonga kulanga ai se alanga wai lor kulanga o ia ngai long kolua e fa penga fuelar fanga wai lor fanga le la ko kulanga ile va la ko lokinga mal lokama praise the Lord alfa fkaile le tu ele ngakala ile ai lo fuelar kama le langa mi o fa ngai long kolua malanga mi o fa ngai lang fanga makau kia kele vi ya tama o fuelar kai me fanga le engalua inga ko ngaloku o same principle la nga le ngalua inga I paula le se senga le wai la nga kongola inga o kongole kalesia e ai la me alofa le nga ngole tu e ku aku ilungo le kangaka male kangaka wai ai lola ia le me ka o apostolo e perfecta wai ai mo me ka o evangelia wai me ka o foi fe au o ki akong o awa o maki akong wai me ka o fonga le kalesia o ke o loa wai me ka o foi a o ngasa o ko ainga ese rolanga o titles o le loku le wa fa penga nga fa e lungo kangaka al same principle la le ka kia o ko kongo ainga se kulo wa ka ko malmalama le fa malwo le tua ngisho ka ko malmalama ngisho ka ko la ainga ngisho ka ko le fi ai do ma fua mai wo sumbalia ya la ko me o ngola fa ya o ngai lu le tua ka lo fa ya ka ko salmo lu le tua ale wingo fa kalanga e mangingo fa malwo le tua o le ulo tina o tane le ulo tane o ke viso le tua same principle anga kongo ainga ahora que me fa pena nga pena fa so se kaukalanga mo mua kaukala kama malmala mai ki nga sa bo ile kunga e apa ilong ko lu e fa lo ilong ko lu le nga ka nga o malmala mo long ko lu o nga ulu nga ya la nga o le ulu ka ko ainga o ke le fia ka ngola ile si ku fo ile le fa per so polo mala pat o principle le fa ka kia ya ile tua praise the almighty God a falar que me sa si el fa nga wa e mo mua e fa non kar fa nga working ai mo mua popo el kinga ava kwa ile ai kinga ro ka ulor kama manga bombor kama pe fa sa nga mar kama ka uro e me al fa nga ule fa yor kama lo la e uma me la fa nga fa pokoi sa fa mar kinga I fa lo mar ka kala nga kama lang fa nga ele nga kala ele nga paula nga ka me poko ba el fa nga ka kala nga kama o ka ko sa bo wa ma sang ya o nga paua nga ka me kala ngo el fa nga
Pea o wa fai el whangau se me se au mai lumai o ke ngia lo mar whangau ia o i el whangau i. Au ngalo ia ka ko le me le kalongo mai le upole tua ia o i le tama e tu sambona la o i titi. Le ka mai kiki a makua o ia pe ko i ngai le ko ke a se mai ai. A o ala o le tua. Praise the Lord. Ara winga la fam kalanga. O tau a te le i lo na vai ngale. Le ki uke mal maka fa yo yo ka ma ele nga ka nga boy lo for ki nga la nga ye maka fa yo ye fai. A o lo la ke me o mai kongole ekalesia. E lo er ka malong ki uke kongole ekalesia. E lo for ki nga longa ki uke malonga kulanga kongole ekalesia. E kusa la pele e se ko finga i kongo i ele fa ua e se ko finga i lunga. Ale ka mau i le loko longa ko finga i ko kongo longa ainga malonga bala awinga ke lo ele nga se ko finga i lunga ya ke oe leo foinga i olo kanga ke kenga lua i kongo le ekalesia. Ke le i ol maunga luenga le kongo le ekalesia. Olea, fa sa o ngofoa, ka filipefu, fa feloa i tangata, fa ka alofa ko i lea lau fonga fie i lea. Kele yo ngaluenga e fai kongo ngaluenga le tua ai onga ka ko e fi manga o foi lele e ala ko kuni luma e mori mau uma e kangaka ai fa u ia ilunga ni mor foi fiau nga fa kula ile o mfa sanga le kalesia malo ia ko kangaka ki kilo me kangaka ngei ia le o fa u ia ilunga ko fila ka ro fa ia ka ko nga pese ile o kofi le onga e ngalua i kongo le kalesia ai a o onga e malama i lo kulanga i kongolo a inga male ngalua inga o le faiva i kongole a inga nga ko fai ngai o ele tu i kongolo a inga e kele whakarikali e ke ala kui o mai ai o i le fai au ngar ko kele ngau miso ka ko e o aku kai mi foile le vala au kolo i o mai fai se mori mau ia ngala kula e fai lo mori mau ar pe o ngawa e au ngangi i le fai au male e ka lesia e mo fia o fo ale o la ngai a inga i le ngaruenga le tua ngofo a fo a markinga ore a inga masi ki ai lumo le tua wa fia o fo a ma ko wola i leli pe ia se ngaruenga i kongui ka ro fo ia ka ko ole a se fai ole a se fai banga ke manga o e fia mos a mo arki a kongo la banga ka ro fo ia ka ko wa ele fa ka wer ka isi mal mo a fa mol le ai e sa ili le tua ka ngaka fa maungi alfa maungi ama ka me mai kongo lu ainga. Praise God. Ai lola fa maongi se meititi. Langa ka ule ainga se meititi a me kelele i lumo le tua. E ama ka mea mai kongo se meikiki. A ola ke me kofia o le tua i le mekele. E ke loa fa ku mawinga ma e longa lua inga lo fa maongi. E ke le aru ese ya malo fa maongi nga. Wai wa e loa le va o e malo wa tua le me wa vala o winga i le tua ya te oe. Nga lua inga lo faiva i kongo i malo vala o winga i kongo lo ainga. Praise the Almighty God. A ola kai me kela ko kongo e kalesia ere ko e o ka winga i lo kanga kainga. Praise the Lord. Paulan me ole o ka winga i o le fa pipi o le upumongi ya le tua. Ma fa penga on ko le nginga o le ku fa ale le ka o le fa me fa longo i le ngalu o le nganga pa i o le tua. A o me angei o e masang yai. E pese i la ele fo i la fa longo. Wai langa le ko le ngi bai oi kongo lo ainga. Le ke lo le ba o e lo ko lua malo fangau e ke lo fo ila wa mi o e fai ko kongo ko aiga aisha langa o ele kuri maka ya ko mai lo ke lo ku lango ka mai kongo la ko aiga au nge manga ku fa ka wa ai ke o ka mai kongo lo aiga o ka mai kongo lo la ko aiga ye se ku lo wa ai fa pe ke u fa pe mo so fam kalanga ya kai ka pe ya o ele fo ko afa nge ya ro ko ruanga e ka mai monti ya lo fangau e ke fa ko ngua mai ma ko kua wa fai ma ko fangau ma fangau o ma ko fangau ka ro fa ya ka ko wa o ya nga fa pela nga ke ro mo ngwe ke le ku ma we ya fa penga la nga sili musa me silo fie le tuanga lo me silo fie mai lo ertangata. Praise the Almighty God. Le nga kala ile ya fa penga ko ko le nginga ba ye hallelujah. Praise the Almighty God. Se ko le mai la lo comments le fa molbole lo wa pasi ku ngo yo se i Faitau mangingo aku fa molbole ya aruaku vai va tai mole opu le toe lu tau ino le nganga fa vai ola ai ainga ai mose ile lo nga fa sino manga ia le tua ia ese mo nga maka ngo fie a ka ua kele a te tatou ia ba ko fu fanga le inga ia fa penga nga ele ko se me ua e fa vai ile tua malona finangalo ia ol makau ki ala nga
Le winga fa mkalanga se ko fai ka waku fa mon mole fa mai ave olela oi se fa malu ko ape ake wo se ko winga lo suafa oi ave olela ya ave olela fa mai fa dai mole upu e toi lu ai ai ngaia sa ole fa vai e ola ai ainga ai mese ia I loa lona fa sino manga ai malama I mea na e le toi se e le ko se mea ua e fa vai I le tua malona finangalo praise God e fa malu aku I le tua ele fai ka winga fo ia comment le ya se kuroa e mongi le ya ile ku fo ile ka ko fa le o so ka ko ku fa vai ya sa bo oi fa vai le tua sa bo ya le winga I fa makalanga ka ko pipi ma I ka ko maka upu o le maka ngofia nga balonga maka ukia nga so e la ka me fa pe nga ka ko mai e maka ko fio aku nga I sa I ko fi ko I ma fa pe nga fia mga ovele fa au ulunga ya ke ka ko ia ko finga fia fa nga inga ka ko wola nga luenga le tua ai o ko le inga ke le mal malama ngolu inga lo fa va ko le inga bi ya tama so ka ko la se kuro ka ko ki kilo ngeila le maka ukia la le ko ka ko inga ke lor ka mi o kele o mai lo ngisho o ko ka ma ale winga fa mkalanga ta ua tele awa ke manga ku fa ka va o le ka ma ile kulanga o e kongolo ainga le ke le fo yo la o e maka fo yo e fai ko kongole ainga se tu lo wa ele fa pe a kamaka ko kama fo le o ka ko kama se ku lo wa nga fa pe la ia le o ka ko ngal power ka ko ngal wenga fai ngal wenga ka ko e o super coupe ai se la ngala ile ma fo le o pulo ale tu le nga fai a kambu o e ke ai male afu lo moau o e fa finge ke fa nga o mai la fa nga o markinga ele nga kala nga ai fa penga fo yo fa mea ia fa penga o ia kulo manga o lo ko e pule ya ke oe o kula fongo nga male amkanga pole upole tua nga fa penga nga ave finge ya o ka malo e fa penga nga e ke ai male afu lo moau ale afu lo moau e ke le ai so le la ya wala ka ko mentality nga fa mo ka ko kama e o e fa nga luenga o ka ko provider so ka ko ainga ngal pa wala ngal me ngai lo ma fo fa ngalo walo ke fa ngal wenga o mai ku pele ainga o fo lar kai me ke sa wa ile fali e ke sa mal expectation o re kinga e nga fa mal fa nga o me o ma ka u fa nga o nga fa kinga au lingo o afu fa ngo fa ka ele nga ka nga o le au lingo o for fa nga fa ngol ka nga me ka pe nga ngol fale fa ngol me ai o le ba ai ngo ka maiki ai pa wan ngal ka manga le alu fe ngal wenga e nga sa urola ia le manga va merka masa o rosa sa o mor kivi pe sa fo e ai mu sanga fangu malu lu fo me fa ke ali vai ya ka ro fa ya ka ko ale ke fa mai o e ke alu le lu le nga kala ia le nga o le ase me fa le ya o ko ku ma ke ro la kala e ke o e ngal pa ngal wenga ka ma fa bol e kukusa le ya ngal wenga ka ma fa ngal wenga ki nga fa e ko wai wangalo ya ka ko le tula o lisi afa o oro ko rua o lisi afa o ko rua o oi eu kan ngo ku I kama lisi afa afa o ko rua that's my other half melanga lenga fe ka ko le upunga that's my other half e fa penga fo le uporo ko rua that's my other half au ngoma oi ele a koro ko rua o yesi a kwaka ko ya keriso yesu a lo kalongo me ka ole ngari o le lua wo fa penga nga ku fa kasi ele tu ma wo kasi la ua alo winga na fam kalanga ko sa wanga I e ku kusa le yan maka fo yo yel ka mai fai mal maka fo yo yel ki ngai fai o le la ua maka fo yo ye fai o le fai ngol fa ku ai nga kausi e kusa pe ke fai ngal wenga kama o lo kiu ke fai fale o kama o ke pa kaula ye lo ko rua mala fa nga o fai me va va yu mai ke oi o la maluenga fo ile fo e ke show un example le ele nga kai lo ko lua e ke show un example le la fanga o le ngaluenga le alkama e ao o nga ia fai e ko kongoronga ainga wai langa o ko finga nga ko fiai o ele tua e fai ko kongole ainga
O le fai ba oe, ma le mea filfili ai oe le tu e fai. E le fa pe fia oe la uka mai ki lalo, se i kuloua. Ia nga elu ai ele ngofo e o mai fa pe o nga luenga nga alfa finge e fai, ka lo fai a ka kolo, ka ngole i kupau ka maa. Ia nga kufaula ai ele ki nga yoki, ai ele ki nga yoki e loa. O ngisho ki nga, ua makuale la vava. Ua ele nga ka le la va o la kou i o la kou kingo, le nga ka le faingo fe au, wa ingo le fa ngau, kero e ki nga i fo i o la kou loko. Ngisho ki nga, ele loa la kou kai kourua, e ngofo i kul mangu fo i o i la kou fa ngau, le kangi ele ki nga i nga, malingi e o nga fonga i nga. Wai, ele o yeso nga fisosoangi. Al fisosoangi ele ar ki nga o rong kourua. Kalo fa ia ka kou akama. Kalo nga luenga ngar ka mai fai. O ia le ke fia ngau ngau e wha au le kofi le kalesia ia ke oe, por kofi le loku ia ke oe, ai o le whaingo lau ngā luenga i kongoru a inga ke le lofa. Lo inga e o fori kai me ke ngā lue inga, le kofi inga i kongo oe ke le lofa ia ngā lue inga. Ka lofa ia ka kou. Ele expect se longa e wha au le kofi ia ke oe, fukua whaari la ia le o lo wha maongi. Ai awange inga lue ia ke oe, kuli makai uma e lau wha ngau oe. Shhh, pe pelo i orko inga la manga mea. Wale la wasa u amenge mai kakalo mai o an meo le kakalo i ol mako fale. Le wasa u mafa penga unga la unga le upole tua i aro ol mako fale pa ye le masanga me fai ai. Kalo fai a kako. Ala wale mafo fau kako. Pa wanga luenga kako kamalo e fai ol mbo anga o le vau. Alu le maumanga. Unge ngalo ya kako ma fai for kinga nga mbo le vau. Ma fai for kinga nga lu e fai ngaluenga. Ma fai for kinga nga lu yu kal maumanga. Kalo fai a kako. Ngisho ai nga shiria ko le malo shor kinga le fainga le ngaluenga le faku ai nga kausinga lo ka malo mai molo lo ka malo ai kinga ai nga finga le fainga luenga sa wa le maumanga sa wa ai ka mo ka penga le fale ko fanga bolon ko ru ala mo ko ru ka lo fa ya ka ko kama ka wa kele ile tule ele nga kala nga ai fa pe fo ila nga ia nga lu inga o nga ia faiva o le kama as a husband ito tono le ai not only as a husband but he's a father. Ilanga whangau. Se whau kala e makau kia o taito singa ke ea ke oi kama. Kamalo. O le husband. My father. Praise the Almighty God. Au taito singa whae inga ele tua ilunga ia te oi. A ngā makua ngalo ngimbo ia ke oi mea ngā. Ka alofa ia ka koua. Ia ngau marola ia lea. O ila, o makau kia la leo lea o kau winga o le tangata o le tua. O le kangaka o le tua ma whape ngaru. O ila lea wailan fa malo jelo via finge me ka o le mamoi po leo ma po o le lafu mamoi po le mamoi makau kia i o le meo le fe kala mai ke riso ke riso ile tusi la yone mtau po sfulu al foi upu la e lua sfulu mal fiku le la fe ka unga kwa o a mamoi e fa longo mai la to wilo uleo ua o wilo fo ila to wala to muli mai foi ya te Praise the Almighty God. O maleo poleli, o a umamo e whaalongo mai lo leo. E whaalongo umama mo i le leo polisi ufonga le li. O kako, pawar kai me si ele maule o kukongo le loku. Ai le ai. Kai mi umoro wo langa yo i kongolo a inga au i ele upunga le tua ya kako kongo kako a inga. E longo fia la kako ma moya le li. Kako ke burmur kai umai me whapenga o ngā fia kako watua. Ele fa penga o le loko e ngarua inga ilo faiva i o le loko. E o i kongolo a inga. Praise the Almighty God. Ke alola utala ia te oi. Ele fa pela o se fa vivi ia te oi. O aula ke le ngau fai ala le ka fa makalanga la le por kala le a. E fai mai lo kala ki ngā fa mai o la ko o le a uli ma le a. O le pai ma le a uli kongola ko a inga. O au ke fa sea le upunga. O ke fa koe le ai ele ngā o ngaruenga ngā ki ngā e fai a. Ele ngau ki ngā e whai ali whaku ainga kausel pa ainga o whangau. Nela u whamakala koe ia ki oi. A vea ue whai mawhakai ka inga pat o kele o whaavi i vii ia o me whai. Ale winga o whamakalanga. O au whai I am a husband ko kongoro ainga. I am a father i kongoro ainga. Ele ngakari ngā I am a son fo i ko kongoro ainga langa lai whiola u makua. O au fo le brother ia o au fo o le brother ia uso mo ko fafinge o au fo o le uncle ia o nephews mo niece so e kele la maka fo yo ia kaika ale la unga inga o le upo le tua ma la unga inga le upo le tua pe tichi le upo le li
title pastor au kai me fangale hapolo uloto se esel title pastor ka ki but I will never go away but go against from my God. Okay, pipi ele upole tua esel title pastor ka ki ole hapola nga uloto ma usau okay, I am a husband, I am a father. Failo kiuke il mako ainga fangale se kulo wa ele kai me fapenga on fa musu ko ole lava ole mela le a we fai fufulu ipu kelo ofu ele auria ko ro ofu o auria ofu o ke sa wa via auria ofu ma fa penga nga su e u ia yo ofu e ofu ele ofu king ole angele so se kai me sa ngel po kalame po le alme o ke sa wa auria ofu o manga auria kau ele nga kala nga ai o va inga ola fa nga asia e fia manga o e pio le a le pande chile mala fa nga in order la mo mal mo fa nga I have to be part of their life inga yo ulo ai not only ke va ko lu sha fanga kasir kenge lua kama ai ese uma ila ko ese ar kenge ese ar kama longa lua ese ar kama la kiki ese uma la ko personality ai in ora mo yo mal malama personality ala ko I have to be part of their lives fanga le mau sa mo fa penga okay o ele al wa fingele ese al wa finge o sio princesa nga yo o ia fa penga yo wa kali ile longa lua ia fa penga solo sio wa kali wa kali ile kiki o ia la so ese umala tweeting o la lo winga fa makalanga ele fa pe fa kama fa piko al mal malama le o ka ile kule male kule so kele la kai me o ke alu fa ka ele la o la iki e o ele wa kali ile kiki ele kai me fanga le o awe nga fa marisuinga o nga nepis yele nga kali nga alfulu ngo ma ko wipu vacuum wel ma ko fale ma mop ma ko folo fanga le ele fa pela nga just once in a while le ai o ma ka fo yo nga we fa o ke albo body lo o la iki le o ele nga kala nga ya o fa ar me fa ma ko me ai o ke alu ingisho kai me o ke alu kuka ma ko me ai e aí lá isso que me foi muito couro é que o caqui aí me anga cango ngai fai o nga ruenga la nga fe ku ngai ar ka malo mo un couro aí o show couro e aí que me foi me ole la vai ngai nga ka nga me e ora nga ruenga ngai fai nga ma ku ka nga me que o capo que o afing e lixo o kali marisho o kali nga la ko la pa ma que le nga ka nga fai nga ka nga me a ver ka nga me fa mamango ia malu mo le va ka ro fa ia ka ko wa e o fa ar fai yo ma ku e fa penga ia nga umala ia le or kai me so ko fa penga la unga le pole tua ia ko amai taito ia ko fa ke ki taito wa ese fo ar ka umala le wai ia mal malama kai ka la kofinga ko ngolo ka ainga ele nga kala nga o ka fe au e fai al me piko sili la le nga makaukia ko fiangi so ka ko ka ma e sa pali lu mo lo fa nga o ke fa kulo we lu mo lo fa nga una sa fa ilo fa nga ai pasi no mola fanga o ke fa kuro no mola fanga po ka ko se nga o ka nga foi asi me o ka ko fale nga kwa ka ko fa kuro la ia le o nga lo ya ka ko ma kwa e o se fanga la ki se fanga ai teach ya ke la ko fa understand la ko me ka o fa lo pe ale so unga ka i ko ma kwa e lo respect la ko al me nga ka fa se kuro wa se fanga a se fa se fanga la lo me nga fa kuro la ba tu lo la ba e o se meka ke manga o se wa finge po se wa kali e la ko me se me la ko se wa finge man me le fa mon mo la ku se wa kali e man me le fa mon mo a o se ke mi ka ke receiving ai fa ka ila basal kisi ateri fa ka ya se wa finge kisi ateri ia fa pe nga tui ta ko fa pe nga ha ka mai ki karos ka mai ki karo fa ya ka ko wa o ka ko e ka ma e ko nga mentality fora ka ko show me ka o tough love e kele kango fa ali lo walo fa e ke fa ali lo wa I lo fia sawa you want to toughen them up le ai le fa pengar fa ngole o le fa ku ai nga kausi fa mole you have to show your love fa pe inga show your love bro you love them praise the almighty God o fa jo ko lua e isi kai me fa pengar jo ko lua o ka fa ku jo ko lua so ke lo fa ya e fa amelo ko lua I want to hear it ele nga fa pe nga usinga mai me fa pe se longo kango fa mga ku ya ke oi e can surprise me ma ka ukia ke le we learn as we go I appreciate for you ko ko lu fa finge se ku lo wa ele se longa se yo ila nga sfanga nga fa pe la yo ngiso ka ko ka ba e ngalo la sfanga wo fa finge ngalo le aso lu anniversary
Awa kele la ngisho fo fingi. Se kulo wa majority of fingi. Fa mai ka maloloa. Or ka malo nga kele mai ka wala sfanga wolon ko ruele mai ka wala na vespi. Ele kukusa uma ka maloloa fa mormole. Fangale. O ka ika ka ma. E ka kaunga mangkua e ka ika yala sfanga wolon ko lua. Manga kua le aso nga fa ipoi poi molo ko lua. Le nga ka nga mangkua ya sfanga wo ka manki. Wai langa ele o uma malfa finge me o nga yai ele kai me ke alwe abelo wa kali ipolo wa finge falmai o fisile o fomai wai lengo ka ule ngo la las fanga ka ule fanga la mu melor ke fongi ka mu melor ke fong la lengo email ka ule email la lengo le dress ka ule dress ka lo fa ya ka ko anga lor kama folen o lengo kama kiki o foi lo ngo wa ke o foi lo wa ngalo ya o lengo lo wa kali eu manga eu vou com facilito com magiki or camaro com o facilito com magiki olha foi no esfanga ka o viril ko lá foi las fanga or camale lá foi las fanga ela com curfo ban kilo mai ao ma kwalu lu mai ale lu ya ka ko ta lo fa ya ka ko but ia ilo e ka ko le ka ko ngarwe ka o kele ya ke ka ko ai langa o me i ore kukupu but we learn from it al facility we learn mai ka ngisho ka ko Ngisho ka go no. Ai fa pe ingo ka learn mai ai lango mistakes ya ka ma ku ang fai. Ka ikala ka ke learn my mistakes ya ka ma ku ang fai. Nga fa pela ya okay. Le ala wa ula le sa twitch ka fa pe ma fa pe. Le mele okay learn mai la i me ele ka me foi lo ko lu fa la fa nga. Ya ma fa pe nga al ke lo la me piko silio nga maka mo fie. Mo mertangata ai fa moi i le tua. Mo mertangata ai fa me fa lango i le tua. Mo mertangata ya e fa longo i le siu fongo leo ma moi sidi. Por fe kalainga le ake riso Yesu. O a uma moi. La ko ke fa longo mai leo. Praise the Almighty God. Ele ngaka nga o loku sa bola tunu pele. Ka rofa ya ka ko le e au ko kongo ka ko ainga. Wai o mea uma ama ka mea mai kongo le ainga. A ole presentinga o ko kongo le ekalesia. Ole ekalesia mo le o ka winga ka ko. Ka ma ki nga fa nga. Le ekalesia nga ka rofa ya ka ko. Le ainga la le o fa olinga. La nga le ka va ia le ainga le lai o. A ola ka me presenta ko wi poko ele au pa ia ke lo le lo ku ke ku wai. Praise God. Wai la nga ke lo fa maongi. A o fa ka me ngalu inga lo faiva. Po le ale me wa ko fai ngai o ele tu e ke ngalu inga kongolanga ekalesia e ke lo fa maongi. Praise God. Wai la nga wa lo fa maongi. I lo kiu ke ole ka wa vei le vala a winga nga vala a wai le tu ya te o I. Vi aleli. Me o malanga ka wa ke le fo ko kongo ka ko ai. A o mela ye ko fa penga o ko lu ka winga ka ko ma ko fa penga o ko fa ba ai nga ye tato. Ma ko kilo ma ko kankanga ima ko fisili o ya te o sole o me o muri e u pole tu nge ke u fa pe ka ko nga o le ekalesia le la nga ye le u pole tu nga fa pe lo ka ko nga ka ko le ekalesia le nga lu inga ko ka ko ai nga le ai ama ka me ko ka ko ai nga lu inga ye I nga fa pe la ye nga lu inga yo o ko kongo le ko ru mala fa nga we le vala o wa ma ko fa lo se pasta. Wai lang o kele alu masa Untitled Pasta e fai kongo le mako ainga. E wala awa wela o ko olua husband. E wala awa wela o whaanga o dad. Praise the Almighty God. E loa palai me whapenga o nga ko inga ilo tangata. E le wala awa wela o ko olua pasta. Pe wala awa wela o whaanga o pasta. Pasta. Fair dad from Mole. I want to see my dad. I want to meet my dad. Pasta. Fair dad from Mole. Karo fa ya ka ko Praise the Almighty God. E le nga kala nga. A le nga lue inga la nga e nga lue. E so kau au wha kasi mariki nga. E le nga kala o le wha nga u. Ai ka ua kele le malama fo ka ika ilo ka ko urua. E se kulo ua. Le walu ngel si furu walu kau sanga ka lunga mafu ka molo ko urua. 18 years. So le 18 years e le wha le. Skama i mea. E le ke le. Pata e kauntinga aso I kokongu mai kula I kokongu ma mingu ke kongu ma se kongu e kokongu. O le makua o mia. It's like koi kiki a lifetime.
Pator ka ua kele ya te tātou whaalele to know one another. Ka ua kele le husband. O ngā malamalama ila ngā wife. Lo kalongo ili kupao ka maa, ke lo kalongo ili kupao ki ngā. Ka ua kele malamalama o ka kou, i o ka kou kai kou lua. O mea wha ai e whakau waa i a ka kou. A o mea ngai ke le i o ka kou kai kou lua. Le o manga kalongo i o ka kou wa o whaale lo ka kou ngā lue ngai whai, ma mea whapenga. Lau fisile kunga ia ke oer ka maa. E ke lo le favorite kala lo kou lua. Ke la ngongo ngisho ka kou, ma kwa le o lea? Lea le favorite kala lo kou lua, le lango e fia ia lo kou lua. A o mea simples mea ngā, e whakau waa ia ka kou, a o mea ke kele ia ke ila kou. E ke loa langa favorite kala. O a o ke lo le favorite kala lo kou lua, au ke le ka ua kua ia ke oe. E le ngā kala le ngā, e ke loa le aswhanga ua lo kou lua. Lea le aso malmasinga ngā whapenga o ngā whanga wisho kou lua. Ka malo ke challenge a kuar ka maa. Ka ua kele ia ke ka kou. Ia o ngā vaenga ia. Praise the Almighty God. Pai koe fisili. Lea le makua o shio kou lua ngai e. Ua fia o ngā kausa. Ka ma voi lelo o lisi ka maa ua ke. Whawhinga e o la fo kausa ngā ngai whanga ua. O lisi me makau kia lea. Lea ngō mela ke fongi o lo kou lua. Yo ngiso ka ma, ai makua sila le mafau. Ngai pau ngal mele man kon ngu melo ke fongi o ko lua. Ngal se o se mea bili. Fe ngai ke ia. O fe ngai ke ia. O ka ile mafau ngu melo ngal pau ngal mea. So e po fe la yer ko lua. Wale fai fa le yang ngal wenga. Le nga ka ringa au ngofo fa le vai ka mai. Ngiso ka ko ka mai makau kia kele. O me fa ka va a fa pe. Asia. Langal mentality ya ka ko sabo. Ma lo si gele le pride ko mu ya ka ko. Ai se alanga ka ko ke vai ka ko kama. Ele fai o ka ko kama o ka ko kinga. Pa wa me ka ko kama fai o ka ko kinga. Ore ka wo o ka makau ma le anga vale. Pa wa ngal me o ka vai kai kai. Ka ko pa wa ngal me ka ko vai ngal pa ko makol finge. O ma le uruli mai a pele uruli ko uruli. Ka lo fai ya ka ko. Kangi. Angale. Ngai se kai mi se kuro, ngai se kai mi nga whapenga, ngai ngofo le po. Ngai ke moe, e ke ia nge ilunga, ke ia nge ilunga, le masusuro ko urua se kurma. Ngai se kai mi ngai ke ia whapenga. Ke ia ilunga ma whapenga. Lai me ke kangi ai. Lai me we kangi ai. Ole hafo le me we kangi. Ole hafo i, ai fo i nga wai. Awale ai ama se whaku. Se o ko urua. Lai se me we mawhaki ai. Lai mo ai kang chimo kai kang so. Wa ki nga ka ringa lo kang so. Ai fa nga wa vili ku fo ia. Ai fa la me fo ia nga wa ia. Na malele lo la kang finge ia oi. Ka lo ila wa mio. Ka lo fa ia ka ko. Pa te ka ua kele ia te tato. Ka malo lo le mal malama yo ka ko kai ko lua. Le la ko fisili ku ia ke oi ka malo. O le ale favorite food a lo kou. La se mea ai fia ia lo kou. E oi le kele o mea ai o lai ai. Ai ale mea ai o le ma oi nga o sio kou. O le ale ma oi o sio kou. O le ale mea ai fia ia sio kou. Ioi, ngisho ka ko le mea ai fia o ka ko koi kou. Wa ka ko fea ko kai kou. A wal koi ai nga mea ai. Ka lo fa ia ka ko. Wa ka mo tweet lo kou e pe si polonga. Wa tweeting e pe o se polonga. Whangale, wa siri lo wa lofa ile korua lisi. Isi whawhinge, ngai lo korua. E ke whaalo alo isi whawhinge, e ke le lo whaalo alo i lo korua. E ke loa kalangoa isi whawhinge, e ke le lo kalangoa i lo korua. Ka ua kele, sa amboa le tunu pele. Ka ua kele a ke ka kou. The mentality le o le mafau wa ka malo sa amboa. We need to allow Jesus Christ to break ese barriers ia mai ake kako. Mea ko mua la ngā le maka ngofia il fe kalai ngā lea Yesu Keriso. Ele yoang ele maka upo sifuru. Ilo ma foi upu le lusu marifiku. O a uma moe whalongo mai lo leo. Anga whai e ke whalongo risi ufongo leli. Se mangu e ke muli anga whakongunga. Se mangu kako ke muli i mea o lai fe kalai ele i a te tatou. Ele nga kai kongo loku au kongo le ainga. Ka ua kele.
Ele ngakala ile ala ko challenge ku o ka malo. Wo fia ka usanga kalunga lua ngofo moloko. Fia ka usanga kalunga lua ngofo moloko. Le ya wol valua fa pe ka ko masangil menga. La ku lol fesili balu lo balu pe mangeso. Ele mangeso wo pa wa ole masang ole habit. Ka ko usanga bo ka ma. Kailo. Kamore mo mo so fa pe ba ka ai mul kailo. E o malo kailo ala e valu ale o fa peso. Wole fa mo sa. Au kelelo. Fa masangi ai. Fa masangi ai. Lale umi kalunga lo ngofo moloko. Praise the Almighty God. Ko challenge ko oi. Lala so mulmuli nga e kango faki ese keu fungala au moloko. Le ele o fa ka o keu. Faki de keu. Ya mangingola akasho ko ruol kai min ngai ba pe vai le li le vai le li la. Mangingola ko fo so ko ru ma ka fo. Praise God. Aka wa kele ya te tato. Praise the Almighty God. Aka wa fo ya ka ko. Fesili le ko challenge or kamalo. O le favorite flower lo ko. O ka ko wa ma sangel me fale se o le losa. Le ele kusa o mo finge. Ele si finge fi le losa. Ele si finge fi le carnation. Ele si finge fi le orchid. Ya ese uma ko nga orchids. Ya ele si finge ele fi manga supuke o flower ai manga o fale le feel special. Pe alu ka malo ai tau mai pick mai se flower fo ile nga mai la ele presenta ngai o si finge fi me mo jasmine. Le felang lang wa isolo ko inga ya o foi ko inga losa yo ka ko ya o ka winga fale le ku fale le e ko fole losa ma le langu ya o langu nga ese uma ko inga ka me presenta I langu ese ya o ka ko o le losa ka ro fo ya ka ko wa kele tama educate yo ka ko ma fo fa le ku nga ale me piko sili fale o nga ka wa ya te tato. Ka ua ya te tato fai me whalongo le kako wa. Leo mamori si sili. Ka ua kele le kako whalongo I le si fonga. Aonga ka ia lainga kako e le Atua. O mea sa e le fai a fo I le anga I le iku fo I le le whalinga o loa lofa. Wa maka ngalua inga I le Atua o I le iku nga. La ko challenge o ka malo. O mele inga le challenge o ka malo loa. Ya uma foi pa I le iku pao ki nga. Ya au. Fa nga ia nge ia kala ngoi le ku pau kama la ko challenge o ka malo awe ke play mi nga le ku fo le fa pe le se ru fa nga le ai husband I'm talking to a husband another husband to another husband I'm talking to a husband praise the Almighty God lo kala ngoi ku ya te o le tamalo ka malo o fai long ko lua ele ma fai nga e fai mai wa we le fai se fa nga le ai e ke fiwe ke la fie le kunga I'm talking to you husband ko challenge o le tula ka wa kele ya te tatu so e kele ngai me challenge ka ko ala winga from talanga ka ko ke pakaula I le kunge o nginga ko challenge o le kula when was the last time kamalo when was the last time nga e alu fa lunch lo ko rua pe fa tina lo ko rua when was the last time o nga fenga nga kailo walu fa tina lo ko rua ma ave lo ko rua fa lunch o nga fea nai ka mo spoil lo ko rua I le kuna when was the last time o nga fenga nga kai ka wa kele le nga kai le nga o nga fea nai ka mo pei ka se keke o lo ko rua ngai ka mo o fight from scratch e kele alu o fa lo fa ka ba ya ngai ka mo bake from scratch ngai ka mo peki al keke o lo ko rua ya ki fa msolo kele ro fa ngamba le ai ale ye YouTube ale mo kusi kuka foi le mo recipe foi mulka e ka kuka foi le se keke o lo ko rua ngai ka ngola ye le present la sfanga o lo ko rua ngai so angi la ye le lo ko rua fe ular keke nga o nga fe nga kai fa mo praise the Almighty God wa fa ina here le la wo fa penga o comment boy for thing he no I vi ale tua ale winga fa makala ka wa kele praise the Lord
Ya wa le ala wasa unga mai siu so la vi filo. Fa mai every day ya. Malo para. Ya every day ya. Praise the Almighty God. Ya mela le ngo ya koi. Ele o kamalo lo mo fo. Ai ka wa ke le fa ma challenge ka ko le kunga ya ele ngaka nga e wa ya lo ka ngo me volar kinga ya eli. Ole everyday flower ka lo fa ya ka ko tama. Awa ke nga o ya mai se ko ngala warisi ainga. Vai ke wa fa pe ale o flower nga pik mai o awa fa le lo nga wa ka nga o I mai ko ngala warisi. Le ai aru le se me o yese ko ngala au fo le ke lo Pole flower fo ile lo like grow wanga ya piki mal flower nga. Kelo me kelo ngo fo yeso ko dua fa le pêcher il faut le pays fa pêcher vai me ale di da ko wa yen kan mi fa le kelo le va o fa le va o fa le ka ko le mo fo ile le teisi ele nga kala le teisi ya le dandelion fa le mankola le teisi e ilanga elang pa e fo ile lang flower le dandelion elang samsama kan mi fa le alwar ka vale ke ar ku ka vale o so kwa piki male teisi nga mo ka le presenta ku so ko lu it means a lot yang aya e pese I o le vao o le fu o le vao but it means a lot ile ku nga why o le initiative o le mafu forward tangata it doesn't has to be o le ke ufungala au ke la ku au mai I lau kupe ola fie se lau pu ke o flower ke sau e please I lo ko o le extra mile la ka ke alu la ka initiative lo ka lo famongi lo ko nga pikla I le flower le lo ko e fa nga le winga le from kalanga ka u ke le ka ko appreciating o ka ko kai ko kama lo ka ngoi kama le ai le nga o kama husbands ka u ke le ka ko appreciating o ka ko kai ko why that's our other half o lisi half le ka ko ka u ke le ilo la fa le operate la ele kiuke le mar fai va le oe ile va oe malo ko ru mar va oe malo fanga ke lo o le kai me ke sa oe mangalu inga le kule ko ngol ngal wenga le tua vi ia le tua why la nga le vi ia le tua ila me le fai fali e o ile u kiuke fai la ngal wenga o fe le me ke anga ia e vi ia le tua me u mo nga ke fai why la nga sa o le me o le ke fa longo ia sa o le o e mulmuli anga ia praise the Almighty God. If I akakala fonga la me ia ka ko ke falongo yai, but that's the reality of life. Praise the Almighty God. That's the reality of life. Kelo la kala ya tio. Dela ko challenge aku o kamalo. Wanga fenga nga kailo lo vale lo ko. When was the last time you swore at your wife straight to her face? When? Wanga fenga ka lo vale lo ko. Lau ko challenge aku o kamalo. O nga fenga nga kailo fasingo lo ko. When was the last time ngo oilo limo lo ko? Kalo fa ya ka ko When was the last time ekele if you fa longo lo ko? O nga fe, when was the last time ekele if you fa longo lo ko? Lau ko challenge aku o kamalo. When was the last time ngo lo pisa mo lo ko? Lo ai mafu mo yo. When was the last time? O nga fea nga kaile lua misa mo ko lua o nga mafua. O nga fea. Fai kau kai kausanga, fai kau kai masinga, pe fai kau kai yaso, pe kai vai yaso, pe fai kau kai yaso, pe fai kau kai ikula. Ka lo fai ya ka ko Ko challenge ka ko ile kunga. Ko challenge o ka balo ile kula. O nga fea nga kai lo so o la fonga upu maso ai lo ko. O nga fea nga kai. O nga fea nga kai lo ngofo ma fosi lo ko. Nga ese meka o le love, ese meka o le fosi. O nga fea nga kai. O nga fea nga kai lo kango ma fa fefe lo ko. Ale fai al me ke manga awai e ke fai se me valea ya ke. Wanga fea nga kai. Ka lo fai ya ka go asa mole tunu pele. But that's the reality of life.
alo kalngo pia ke oi le kupau kama lo kalngo pia ke oi le upo le tu o fa penga au mai e fa penga onga se fa masingo inga ta ua po fe kongu le ye ka ua a o mea umai amaka mea mai kongo ka ko ainga anga ke fai mai o oil tanga to le tua ale ke fai mai o oil tanga ka loku o oil tanga ka o fa penga onga fa vaelo o langa ile tua wai mal malamba ile tua mai mal malamba le upo le tua fa mai fe kala inga ke riso Yesu. Praise the Almighty God. O uma moe fa longo mai lo leo ma muli mai la to ya chao ele ngaka ya inga ai fa mai ua o wi lo la to a wala to wi lo fo ya. Praise the Almighty God. Challenge ai o e tama o oe le kamalo ele afia feeling wanga fea se kulo ko challenge ko e o anga fea ngaka mai ai lo ngofo makuli lo ko ru e fa fo mar fale ele ngaka ele nga ale kele o upu nga fai o nga makua o anga fea ngaka mai ele ngaka ele nga ale kele o upu e lafo e fa ka kawilo nga ai o anga fea ngaka ka ro fa ya ka ko oi ale ke fia manga o folo wola le nga luenga le tua ai o lo kiu ke far ko ru lo kiu ke far ka mai ele mfainga nga ru inga ko ngolo ai ale ke fia ngau e ke fia alo e o folo wola ile tua ai a kongole ai ai ale va o ru male tua e ngalo ya ke oi o e mafainga e ngalo ya ke oi le va o e male tua le upo le tua ya ke oi ko ngolo ai bo ngalo ya ke oi bo nga ke manga kua ai ke le fia pipi bo nga ke lo ai ke le fia ngalo e alo fa ya ka ko praise the Almighty God. Sa mola tu no pele ese balonga kawa le la ko challenge ku ya koi le ale umi kalunga lu ke amalo ko lu le ale umi kalunga lu ke amalo ko lu le ale umi kalo fa ya ka ko kalo fa ya ka ko ke pa kaula I menge when was the last time? Praise the Lord. When? Ngai koe kufisili la ia lea. O se fina ngalo ngau le tua ya te oe e au o nga e whai. O se fina ngalo leo le tua ya te oe e ke kango fasi lo ko lua. O se fina ngalo leo le tua nga ko fia ai oe inga ia e lau lava vale lo ko lua. E ke ngofo makuli lo ko lua I fafo inga ia lua ke ama lo ko lua. Le ngaka e nga ai ke fai lo nga ai. O se fina ngalo ngau le tua ya te oe ma. Ka lofa ia ka ko wa. Ale fai mo ka ko wa mal malama le kala lele wa ka ko wa le kala lele o yo lo ka ko fai mo wa fa vai sa bo ile tua o yo le wa ka ko fai mai ele ko ya o ka winga ka ko wa ka ko ilo le upo le li o yo le wa ka ko fai mo wa ka ko ilo le tua officially o le fina ngalo le tua. Praise the Almighty God. Ka ro fa ya ka ko wa husband a father ka aua kele, aua take it for granted no luka ngaka, aua nge e manga ko whakauwaa, I lau tangata ale ngalua inga o lo whaiva oi ko kongolo ainga. Wai lang o mea umai amaka mea mai kongolo ainga. Ka ro whaia ka ko, au nge ngalo ya ke oe ka maa. Le mau me te si e lau whangpia I ruma, lai maka uma mea lau whangau ya ke oe. Kilo mai lau whangau ya ke oe. Le mau me te si e lau whangpia I ruma. Le mau me te kuku e lau skaleki e ula lau skaleki e kuri makai uma e lau whangau lau mea ngai whai. Le mau me te ke whasi a vai e ngofo ma whasi le lako ki ngā le kuri makai uma e lau whangau lau mea ngai whai. Le kaime ke lau lau wawale e lau ko urua le lako ki ngā le kuri makai uma e whangau mea ngā. Ka rofa ia ka kou. Le mau me te ke whapenga o ngā e upu whai no ngā ainga le kuri makai uma e ka maiki mea ngā. Ke lau lau ka lea ke oi. O le mea lenga la ngā o ka winga I la kou. Le moment ale ko fa ko challenge oi. Tamala to challenge oi, husband la ko challenge oi. La ka mulmulinga e pepelo I loko. When was the last time ngai pepelo I loko? When? Kau sanga? Pai kau kai masinga? Kai vai aso pe kai kula. When was the last time ngai pepelo I loko? Ka lo fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. Hallelujah. Ka lofa ia ka koua. Nga umala ia le a o mea ia ua whapenga o nga whaari ka mai whangau.
ua whapenga whi maku kua whi whaangau whai lako ko rua same thing anga wala ko whaia. Nisho whaangau, o mai le so, le whamanga loa lako kama. Ma fua mai lako mea ua whai le lako ki ngā. Le ngaka ia ngā al mea kama ua whai le whaangau, o mai le so, le whamanga loa le whaangau, le ngalo le whaangau mea kama sa whai. Ai ke lola longa whangongo ngānkele, wa maku kua fo ila le whaangau, wa koe whai fo e lako i o lako kai ko rua. Ka lo whai a ka koua. Someone has to break that chain. Someone has to break that curse. Someone. Who's that someone? Kemiso Yesu. Praise the Almighty God. Allow Jesus Christ to be part of your family. Allow him to be part of your family. E break le chain nga. Break le curse nga. It is a curse. Or the chain la le. I continue from generation to generation to generation. Ole upo le tua le au le lafu mamoe. Fale longa asa bola tunupe. Praise the Almighty God. Why? Kele maka upu ngai pe o nga foi aku le amakanga. E fa alafi e ko kele lalo ka peka e le fia kalango ai. A o kai me kalango ai. Kalango nga o mea fale le fi fa longo yo ka ku karinga. E kalango ai me suta i fa longo ka ko. Ai le fia kalangoi me fa pengaunga e o i lunga ka ko eyebrows e le fia kalangoi me o kia yo ka ko loko e le fia kalangoi me fa pengaunga e set free e ka ko e le fia kalangoi me fa pengaunga e ko remind me ya ke ka ko me fai ka lo fa ya ka ko ar nga luenga o le tua e ko bring back to our attention in order for us to deal with it. Praise the Almighty God. E deal mo fa fi ka ulinge ele fa pesu e lunga ka peka ai salu ia ila lunga ngale ka lo fa ia ka ko e fiwa nga inga ai sea ele ma fa inga sa ngi fa fi ka uli le fa la fi la lo inga peka salu ila lo fa la pe ka fi la lo ngo fo ka fi la lo lau nga ia inga keu ia inga awange ko kala ngo isi sil menga le o ma fa la ukala le o le upu o fa ia o le upu nga awange ko amai isi silunga ele amai la ngi upu ilunga ai fa alia ia ila fonga o tangata e ngofo male aku e ngofo male malingi o loi maka e ngofo le oonga la sa fa I kongo loto ma fu ma sia ele o kala ngo inga ma amai inu mai sa bi fa fi ka uli le I allow ia ile li tonu. Praise the Almighty God. Praise God. Kawa kele sa bola tunu pele fa penga ko koso maya amaka mea uma mea me kongo ka ko ainga. Tama husbands, fathers, ai le lolo kiu ke fa kongo lo ainga. Ele mo fa inga lue nga le tua. Le mo fa. Pe ele lo fa lo kulanga kongo lo ainga. Praise the Almighty God. Ngai ngalo ya ke oe ia fa unga fa winga oe le tua ko kongo I le fai ba mar ko finga ko fi ai oe le tua I ko kongo ro ai nga ngalu e ngala ia le fai ba nga. Ia la fi o so la I lungo le pule la ke fi alu la unga le upo le tua pe ke fi o so o fa penga nga avea oe ma la ko e ma wa ko fi kongo ngalu nga le tua. Ai o singai me nga ko fi ai oe le tua. Ai le mo fai ngai foi. Kalo fa ya ka koua. Praise the Almighty God. Mga ya kelenge ko nga challenge. Atama. Husbands. Ka ko ya ufai kai ko lua. Mga ya kele ko nga challenge. I challenge ka ko le upo le tua. Praise the Almighty God. Ongisha ka ko se kulaua. Tulula ba. Ongisha tato. If you take challenge for ya. Ya ko nga challenge fa ele fa le onga nga kama fole le challenge ka ko fa mo le 21 day challenge ya kai pe fa le challenge fole wo ma ku nge o le 25 challenge push up ya va ku oka ko kele foi la ko ngo fa kingo ai ngalo ako ya la ko ma fu anga le ngo fele 25 push ups le nga ka nga ongisi e o take le challenge fa le challenge inga ya lose weight kwa ku la 30 days ya lose weight or kanga kala silia nga weight e lose e fa penga nga bola nga trophy bola nga failonga challenge la nga take ngisho kako kamalolo e fika ngo fi encourage ka ko lua lisi ma ile wala ve ai kamalolo ai la ngo lo kusa o lo pule ata malo tu lo la ba
Ngiso ka ko ka malo. Le kai mi fa ko e ngofo i lo ko dua. Ah. Sulo na ba. Le kai mi fa ko e ngofo i lo ko dua. Sa pae e lo ko dua le ku sa pae e lo ko dua. Ah. Lua kausanga kalunga lu ngofo, koru kausanga kalunga lu ngofo, fa so solo ngea, lima ongo kausanga. Wa ele ko va ile fai kingo le ngai va ile ko lu mo mua. Awa maka ngai va ile ko lu wala po alo ko lu. Ah, kulo wale ku pao an kinga la ngalo pu kusa. Ah. Wa maka ngai va wala po alo ko lu. Ke lo la ko la ya toi. Ngisho ka balolo. Wa maka nga mai ko kilo lo ko lu. Wa mai kilo finge. Acha wala po. Al mewa kupu. Lawa ele mafo fama le loto. Wa fama ko lu ava ko le hinchil ko lu mai mawa pen ko mo walo kingo le ngai ya soya. Ah. Mai mawa ke lo ngai kamolo la ele put le pressure lu ngolo ko lu. Ma fa ko lo ko lu. Se kipilo ai melo lo. Kipilo wingu fam wingu. Se ko ngai lo ko lengi. Alo lose lo weight. Ngai kamola ele ka frete lo ko lu. Ele lose weight la ke aka u. Fa u ka ya. Ka lo fo ya ka ko. E vale longa. Ngai put la ele le stress ilungo ngai kinga. Fa ngai ilungo lo ko lu. Ese kulo wa a. Wa ingi so ngai kinga. Wa le alu ka vale ngaluenga au savali ngaluenga. Savali ngaluenga savali male fale. Alu e kolegi como fa lose weight. Wa su e solo ko inga au wala inga ya fa penga. Lose ile weight. Why? Onga like pressure mo yer ko lu. Karo fa ya ka ko e ke lo la tala ya che oi o ngiso ka maloloa wa ke amala ko kai ko lu ma fu mai wa ki ngo puka finge bo mai long ko lu a ko kilo le a e ka mai kin ki pa e vo ile a karo fa ya ka ko e ke mai u le lima lo ko lu a le kilo mai ka ya oi u la mai ya ke oi vai ko lu ala kwa malale vai ko lu ala kwa malale oh ka Inga ke ele wa kamu fa ma bodu le lima ro ko lua ma fa ko lo mo iluma ah ka lo fa ya ka ko le ai a lo fa lo ko lua fa male o poleli pole ar ko ai a lo fa ko ke ar kai mi wo ti ai le kai mi wa o ki ai ke ai o lua wa makala ingale lua fa nga ngosi lu poleli ile kai me o ti ai lo to lua ta maloa ai au ke kango fa o nga me ai lo ko lua inga ya va ve o ke lo ko lua ka lo fa ya ka ko wa is the almighty God wa maka nga ka ngo fa imbe vale a jo ko lua inga ya va penga ma ve o mai lo ngo soifua le ai awa a lo fa ma ongi lo ko lua praise the almighty God ala ko kupu me fa penga ngau malola ia la ngai kangolola ia lo ko lo ma fa ko hit le team alu le team le skala lo ko lo le team ah ya mesalan ka malo fo le kilo ngia ngai e ma ngai la nga fa kingo ai kilo ko non ko lo wa ma ka nga puka mo si vinge ah si kulo wa ngai kinga ah aka wa kele ya te chato kelo la tala ya to la fo ma la ngia ki o se me fa pe ah al me mo yang kupu alo kala ngo ya o mo ko lua gela ngo nga e ko kilo nge ile aka o ko lua ile kai mi fa ko a mango ngo fo ya 18 years ago e ke ia ole melanga e ka o le love is blind o ma ko blind ale la kama fo ile le ola va ya le ngo va iso ko lua mai al sifuru valu ka usanga ka luai ole va ya le o ke va iso ko lua ele o su ya la vai ale me wa okay ile ko kilo yaka se fulu valu ka usanga ka luai marca usanga nge kilo yaka o fa pesole ma ko o le lo po feo ile anga ka lo fa yaka ko ale nga luenga o le tua yo tato loto langa isila fia le tua tanga te mai fe ka wi mo e blind ai la ka ko ile kunga al menga ka ole alo famongi nga tanga cha ilon to lua ele kilo e look way past ile tanga le out appearance o ila ya o ila le upoleli
ele kilo la le Atua i le tino e maimoa i le loto fapengal pura kaua ke kilo i loko urua awanga e kilo i fafo aia e maimoa i le loto. Praise the Almighty God. O me piko sili o ngakaua o le whamaongi o le olofo o le finge ia ke oi. Ko fia ngiso ka ko ka malua se kuroua a. E se marka ko fia kama mamafa. Se kama fia kama auku. Ola ka me alu o le finge. E se ka ilo fo le mai o ka mai kiki fo le mai mangako o ka mai kiki. E le mai mangako fo o ka malo ia E o le ngofo le. O le mangongi se ai. Wo ai le alu le loku ko kiki le mango wa kau le mangongi fa solo ako ka lo fa ma fu maisia anga le ko lu anga ya so le alu si fo finge ka fa ko sa wa ai lo nga penga singa ba ya so fo yo la alu wa ya wo mo fo ka ma lo fa nga le ka ma fo le ya lu fo finge lu ngol va le ala wo ka kangir kel fo wa ya wa lo ke le yo lu ngol va le ya o fe ale o ilungal valele o ka kangir kel fongi wa ya wa la le yo ka me alwel valele ya o bar fuka ka ngula valele me alwa nga yesikinga ala fo ka kangir kel fongi se ya la kuia la ai misko lua ko lu fa misko ole kangir ka ala mo le kangir kel fongi wa yo ko lo fa ya nga wa le ko ya manga ya ka lo fa ya ka ko wa ale me lo fia ka mafa pa elu ko ru yo ruma Karo fa ia ka koa. Lau fa makala ko ska mai bele fa ngale pise i pe mali e fu ile Nge ke ko fa pe mai ala oi. Ale la fa makala. Nga ye ni sipo. Ia ka mi la le mo ke lo singi. Nga ye la ni sipo nga fa ale le ia. Fa ngale wa wange lo la ia le wa umar makotina Ia ka mi foi la nga la mo ke fa kasi mama ko so ko ru la nga sia ku ya ma O malola ilo le makotina ile fiafi. Ya bakua la ifonga fa luar fale Alu lola se ko lua fo ile la alu malolo lo wo aku o la ki wo mo o la ki Ai ke ile mako fale fa ba vai fa fo se ia ba ia. La fa yer ko lo fa si malolo Malo o le ilo nga la ku lo ko lua ngal poku. Ko sa wi la lo alu le sitting room la luma La o ke fa pe wa la ku lo ko lua le mo. Pa pe o pe fu ku lo luma Ok, ele mako fale fa ko ia la fa ko ngolo ke malolo ka ya foi usu nga luenga pe apule lo fale li ya fa mer makso la va ve moi foi ele nga fa ko ia la mo moi foi como que a o ngala nga usu ka ya pe apule lo tamba wa lo ngo ke chale ok wo fi va ko la mo moi como que lo va o fi va ele que lo va eu ko fa pe fa nga so fa fi ele moi ala va ya wa ke o mo ke le lo la ala lo yo ki nga so ko lu Olai mo ele sipo ala lai varfe ko ala maka ile lei mai ala o mela vai wa ba ku le vanga la kulpo ku ko fu mai al wa ku ga ila o ke ala kula ala aka mo so uso la ki la mai o fa ke le vai mai kai fa mai nga la kulu mo siti room fa pe ba ko nga ilo nga la kulu mo siti room lo ko lu o fa ku so le el mela le o mo o le kama fo ile le nga so ai ke ia de mo Kamo ka ke muso e fa ali le ai nga fo ile le a o mea o fa finge ele alu o ke popole a ke ia mo ia lo winga fa makalanga fa ale le o sisiku Pata ai o ke me alu finge ia lo asiro nga ai nga ia alu asiro ai nga mangui ala malanga ia fai mai vili mai o fo la ke alu fo kai ka nga luenga le tua ia fa penga kai mi fo ile la ya lunga luenga le ia fai ma vili ko lu ia luenga fa mkalanga fo ale o mai ka mai me nga alma ka ngofi luenga la fa mkalanga o ma ka ngofi o le ku fo ile le ma fanga o ma fukanga ka ma lo mo ko lu se ma ka ngofi o se me o ma fanga o le la ma fukanga praise God fanga le o ma ka ukia la le o le ai ngai fa vai ya ke riso Yesu le kupau ka malo ka ngo ko le kupau ka malo ese mal maka ngofi fa ngale e ke ruo fa ka si molo ko ruo fa ruo fa ka ya ko fi ngi so ka ko ka malo e o mar ko ruo fa ka ai la ko ngofo ka malo ko ngor ka vale ai ku le finge lo fa ka ia nga ngofo ya la ile ka vale e se ngofo ka vale ala o fa ma kilo kai kwa le va kele ngalu finge le ko kilo kai
Ale fa ko a pe lima mingu ke kalu ngara ku finge ko mo fa ka sa lo la ele mo finge kele la me ole le oso mai fafo e alo so so angi fo finge e si il fa ka ko ngor ka vale pe la u fa ka ko ngor ka val ale ngofo ngama kele kala le finge ma kwa le ba kele ngaya ma kele wo ke ngia ba ku si finge nga ka lo fa ya ka ko ai kele la kala ya ke o ka ko e se mal maka ngofie pe ha ongere kai me fa pe nga ka ko wo fa ka se fa ka ko fa ka e se mal maka ngofie lo vai me le u le li mo lo ko lu ya fisini me ke apolo yo o ke kango mo ule li mo ko lu ale unga lo li mo ko lu e fa pe nga a fisi fo le lu lo kalima ya nga ola ye le mo ko lu fa ka o mal fa ka e si kai minga fa mo sho ko lu ile me mo skero si le ki ayo me nga au mai anga o me nga ka o mai e fai a fai anga le falao mal fa susu e anga le falao mal fa susu e se fa mai falao mal fa susu anga vo la fai mai ile me o le me ma le me ka ki e me anga fai murmuli nga o me yang ka o mai abaku maka ko yo ya le fa ya la se ka ki me anga fai murmuli nga e fai mai o le fa susu mal falao ya o le fa susu mal falao le ka o mai abaku ka ke le yo mai abaku a ko le fale lo e se mal maka ngofia ka ngofa penga vi ya le tua yang o mala ya le ngai understand la ya le le ko fu ma fu fa wo ko du pe a o ka me alwe fa e fa ka yang ngai mala ya le fa pe se va ai la di ki yo ya ka mo le fa ma sangi mo ile kurunga alwe fa ka la ko le fa ka e ke ala ko fa ka le ke mankua me la le sio ki pusa isa e pe ka yang ngo ba o kur fa lo e ke mankua o le se fa simoli le misi ya le lafo ia le me kiringi ele folo se kuroa misi ya mo pepa fo e fa ngal fale le ka ia misi le shampoo misi le mele le me ma le me ia ngala ula ile ai pa me nga so va ko ngal fang susu ma le mal paka ka ua kele ya ki ka ko praise the almighty God ka ua le fa kasi o ro me ta ma martina husband ma le wife praise the Lord ia le tua Hallelujah. Au me fa penga nga challenge e tato. Ai le nga ka nga au me fa penga ko reflect nga ye tato. Al maka ngofia nga fe kala nga ke riso Yesu. Kamalo lo kala ngo ya ke o ile fia fingi. Fa mai. O au mamoi e fa longo mai la to ilo leo. Ua o wilo fo ila to. Ua la to muli mai fo ya te. O te abatu fo ile o lai fa bavau ya te ila to. La tau te fano lava e o ile whabawau. E le mawhai se tasi o na whao ia te la tau ai lo lima. Praise the almighty God. Ta ua tele, sa mua le tunu pele. Whale le toi whangu ia te tātou tama. Tātou tama loa. Ka kua lofa i o ka kukai ko urua. Kele o ngisi o mea o lo whapenga o kako whaia e koe fisiningia mo koe whikunga i o tātou mafufau. Whamake o fia mai ele tua i o tātou mea o lo whai. Kako kele o kikilo ele o ngi mea e o lo kako whaia ele vao kako mo kako kai ko ulua ele o ngi mea e ai e sua malia ia ke ori ka malo ala o ngai lumo le tu. Ele o ngi ngaluenga e ai o le pauliuli a wali ua kako ave mangaluenga o mal malama a wa kako ke enga le mal malama o le tua a wa fa mai kako ngaluenga o pauliuli ka lo fa ia kako wa e ko fisili kako ia te tato ele nga ka nga ka ko ke pakaula ia anga ile ku o la fa penga on ka longo ma ele o pole tua langa ye ile shonga va nga ile loko malonga maka ngofie ile vale o tamalo ile on tolua fa male o pole li alofa o ka malo i lo to lua e pe o nga alofa ke riso i le ekalesia maka o kia kele au I ka ko reflecta nga ye langa ole manatu o tu o lo ka kele fia feeling ei ole lafu mamoi ale o ka ko komua nga ile kupao kama ma fa pe nga ka ko pa bai e fai o nga o lo loko e fia o folo wola ile nga wenga le tua a wa ngalo ya ke oi le vala a winga le tua i lo wolanga wa avea o le kamalo o le husband and not only that a wa vala a winga o le tama o le father I kongolo ai praise God ke pa kaula I mo kongolo ai o nga mafaila ia le o ngalua ingala ia le o le faiva kongu o le ngaluenga le tua poko kongo le ekalesia le li nge ke wai fa pe o le ekalesia po o le loku o le ngaluenga nga le tua
Au ile ainga ile o se ngaruenga le tua le ai o le ngaruenga fo ile le tua. Ka lo fa ia ka ko wa. Mela nga le au nga ia ma ka o pule mo mo ti mo te mo ka o pe ko. Mo ka ka fi au si le fai bol fai fi au. Eu o fo e al kulanga o ki a Kongo. Ka ua kele le ora o longa ainga. Ai sea a fai ele ma fai nga kausi e longa ainga. Ele ma fai fo ngoi a kausi le ekalesia le tua soifua. Ar ka ua la le ko fango le upo le li ya te tato tama e ka ua kele o I ama ka mea mai ai le o langa o ka ko. I praise the Almighty God. Ma fa penga o ka ko ke pa kaula I anga ileli. Ko fa mnatu ya te oe mo ko fa ilo ya te oe. Ele fa pe ele tai tolo le fai au ka ko. Nga fa pe ila ia lea e ke kango fa nga lo tai tolo le fai au I mea umai ke alo e ke fa nga inga ilo fa le malu ainga. Le ai. Ele tai me hambolo yo tato loto ade ese le tai tolo le fai au mai a te oe. Ma fa pe nga fa ka kia ili siku. Ai sa we operate o oe o le kama o oe o le ko urua yelo ko urua. Nga rua ingala ia leo lo faiva o le kama loa I kukongo o longa ainga. Fai o le faku ainga kausi. Ai au ke fa moe moe le au loko e o mai le au loko e kausi lo ko urua malau whanga. Praise the Almighty God. Lau fai kaua kuani si vaenga makau kia leo le upo le tua. E makau kia kele. Au ke la ngonga e whapenga nga kako whai uanga iai. O le momote mo tion ka upo e lima. Whamala ia le upo le ka kia iai nga. Momote mo tion ta upo e lima. Momote mo tion ta upo e lima alonga whai upo e malu. Whaman whai upo e malu. Ai a whai ele kausi e se kasi I longa ainga. A whai whai ele sili o nga kausi I e maumaia. O a whawhikia e ia le whatuatua. E sili whai longa leanga I le ua le whalongo. Makau kia kele a. O kele lopenga pipi I mali mele nga o whai kauinga. Dela o kango whai kau ako whapertania. Momote mo te on makau po lima longa whai upo e valu. Whapertania whamai. But if anyone does not provide for his own, and especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever. Fale longa sa bole tunu pele a. Pea ele whai e ore ngaru ngai kausi lo ainga, ba ila ko e mau I ko kongo lo ainga. Whamai a, o e wai kango ma ke enga le whakua. Wai ke enga. Ele ngakala wa ke enga e whamai. Wa sili aku le leanga o e. Ngai lo le kangaka o lo leanga po o sili aku le pa u ese o e malmaka o por whakua. Ngai lo le kangaka ele o yaise whakua. Po le unbeliever kangaka ele karkongu. A o e wai pa u ese mai. E whale longa pea ele kango e kausi lo ainga. Ma ila ko o e mau ko kongolo ainga. Awa e whamoe moe le ekalesia. E kausi a ke ila ko. Alma ka whai oia o e aonga e whaia. Ka lo whaia ka ko ua. Ko whiangi so ka ko e whapenga kama. Au mai lo taitolo whai whi au. Whaonga ainga ele ngaka whaonga e au rokua o e kongolo ainga. Ngai whamoe moe la iele le ekalesia. E kausi lo ko rua malau whaangau. Mai la ko e kongolo ainga o lo ngofo ele o whaia lau ngaruenga. E au ia te oe ele upu ngā le karangoa mai ele upo le li. Maka mo moti mo te on ka upo e lima long whai upo e vanu. Praise the Almighty God. Ke ia le mau o ka koua. E whale longa. Lai ke whapea o inga ke whaola inga. Ai mau ai oi I. Le ai. Wai pa u ese mai man maka upu o le whakokua. Praise the Almighty God. Whamea. O siri musa aku oe. You are worse than an unbeliever. Praise the Almighty God. Far worse than an unbeliever. Aran whaku ainga, kausi ngā kākou. Kia pakaura I mo kongo kākou ainga. Ave esi o kākou titles. Ma whapenga in order for our families to see who we are. Niso kākou e apius le title ngā ia ki kākou. Awa ngalo ia ki kākou. E lang kasia uma kākou I lumo le tua. We are all battle le flocka le tua. Praise God. Ni ia le tua. Hallelujah. Praise the Almighty God. E ai koe whamangaku le upo leli.
Tama, husband, love your wives. E whapeo ngā lofa mai o ke riso i le ekalesia. Mau foinga o ia mo le ekalesia. Di ia le tua. A o challenges ngā e whapenga o koe challenge ai ka ko husbands, ma ka ko kamai le fiafiringi. Al makango fielo le upo le tua. Ngai aru lola ia le mai mafofau. Fesili se o ko rua, wife, e whamarurua pe au le lolo favorite color. O le alo favorite color whamonmuri. Fesili lo ko rua, whamasangi lo ko rua. E au whianga me ke fia lo ko rua, le peaka pe mori se kulo ua. Ai o le kai me ke lua whapsanga, e ke le open lo kalangoi lo ko rua. Wife whamonmuri o le alo favorite color. A wife o la foi lo wasfanga, o la foi la son ka fai poi poi. Ka lo foi ka ko, o le alo favorite food. E ke o whapeo ka kone McDonald's, wa fia ngai whangar finger McDonald's, a ua makua whaki ale ai o lo makua po si finger a McDonald's. A le e se alme le fia e si lo makua, ai le o se flounder, a vo le mwhalai maa ngai le flounder. A vela ia le mangai mashed potatoes, foi a ia mangai vegetables, foi a le steam, ai melt, ai le paka i runga. O mala ia le male flounder inga, elula ia le pingi langa white sauce, foi a le ia po le mornay sauce, foi le a mai lepa i lungo le ia, nga present la ia le lumo lo ko rua. Ia uma ngā koe piki aku male flour, foi le whakaakia i lunga, oa, kangore ka mako foi le pingi ele ato le losa, foi le nga whakaakia i la ia le lunga, present pe ala ke presenting al mea ai kongo le, o le 5 star, fale ai ngā whale le a, ia o mea nga ke kangoa, oe kuka i lunga o la wonga au, ka rofa ia ka koua, fesiri e lo kourua, wife o le alo favorite food, awa ke maa ke fesiri lo kourua, e ka aua ke le open o ka kou i kuia, tina, a fai ke le lo furu i po fesili lo kourua, a fa whenga furu ka koi. Le ngā ka ngā e le lo fari ka ngā mea fesili ai, si o kourua fa whenga fai ka ko ka ngā mea. Fa singo mai a kia upe fa whenga o min masin ka mea. A buia ka koi a kungu unge u fa penga, fa ngā masin ka mea. A o aso ia e olo al purumu, sasar sasaka ngā mea, muki lalo vai kafe. E bor ka bofole ki kilo lofu ka bor au kalo ngali nguki al vai makongi ave kau kau ai mo o mar kai me mango yo fo vaksole le mama ka ka nga me ya le wel masin ka me ya ma fa pe nga nga ya wife ola fo le fa ola ka mole fa ai so ko ro fa fa ko mur fo le fa mur ka wa ke le ya te tato fesili lo ko ro o ke ma ke fa lo ko ro le nga ka nga ola wofu kama fali mai ki au pe fa venga fa ile auli ya kama fo ile ya ka ko la le lo auli ya ki ya ko lo ki ole auli ngaka le asa fo le ke ya wifi we o lo ko va pe wole mingo ile auli ya pe ola ai ya pa ka au fi foi ya ko va ya ku sho o fu wa mu ya fa shiri ko lo wife se ya o ya ka ika fa mo mo pe fa venga auli o ya o lo auli au hangi o ko fa ku ya ki o se me ka wa kele Felangolango mai whakasi maroko urua le whainga le whaku ai ngā kausi. Praise the Almighty God. Sa mo le tunu pele i o le whamalosi ngā le upo le tua mo oe ma. Vi ia le tua, vi ia le li. Ai aua ke ngaka i ngā o le iku ngā. Ai koe challenge lo mafofau i lisi ku, ai koe fisili oi a te oi. O anga whianga ngaka i lo lau vavane i lo ko urua. O anga whianga ngaka i lo ngofo mwhawhewhe lo ko urua. Ka rofa ia ka koua. O anga whianga ngaka ailea, i lo kango mawhasi ro kourua. Wha moi le li. O mea ngai o onga i lumo le tua. Aia e manga kua, le whaivanga ko whai ngai oe le tua i ko kongolo a inga le mea au onga ka ko whaia. Vi ia le tua. Faamanuia tele le tua ia te oe sa mo le tunu pele. Kau pule alofa le li, au le siola mase malosi, le vea se fōru tātou por kalame, ien ka ko mai la ile ka kakalongo le kupao ki ngā. Tina, ia, pule alofa le tua. Le kupao ki ngā o le awhapenga o ngā o iei po kalame le tua po le upo le li, ile vea se fōru pēa pule alofa tama, au le siola mase malosi, au ka ba, yo ka husbands, yo, mau singe ia vango e koe whapenga, koe ko ailo mangapa ma, e awale vawe ko alau mangapa, ngai, kaua, salamo i lumo le tua. Kaua kele whako e se lumo le li ima whapenga. Lo, please, sisongi mai lau whio ia tia. Le whainga o la ukiuke o le kamaloa. Whainga o la ukiuke o le kamai kongo o le ainga whamulmole. Awa ke mai ke whai i le tua. Praise the Lord. Ia tama,